Nuummi mittarfittaarnissinni pilluaritsi. Ja. Nuummi mittarfittaarnissinni pilluaritsi, uagut aamma qilanaarnaqaaq mittarfittaarnissarput. Yes. Qanilliallassaqaagut, erinninaq. Nuummi mittarfittaarnissinni pilluaqqulooritsi. Qujan. Nuummiut tamassi mittarfittaarnissinni pilluaritsi, atorluakkuttoorisiuk. Mittarfittaarnissinni pilluaritsi Nuummiut, neriuppunga aamma uagut mittarfittaarutta tamaanga tikittalerumaartusi. Qanorooqareermat Illeq nangeqqissavarput. Aatsaat isiginnaalersunut oqaatigisinnaavara Nuummi mittarfissuaq ullumikkut, tassa novembarip ulluisa 28-ani atoqqaarfissuarneqarmat. Tamannalu nunatta oqaluttuarisaanerani ilannguttutut oqaatigineqarsinnaalluni. Unnuk ingerlateqqilaaginnassavarput, kingullermik tassa oqaluuserivarput Lars Løkke 700 millioninik pajunnikuusoq taamatut. Kisianni aamma una misigissutsit soorlu aamma Qanorooq ingerlanerani paasivarput inuit attorteqqassimapput. Timmisartut takiamik attorteqqassimapput. Misigissutsit ullumikkut suaniippamita, Lars Emil? Tassa qularinngilara Nuummiuinnaanngitsoq kalaallit immaqa tamarmik persuarsiorput. Tassa Erik oqarneratut nunarput nunarsuarmioqataanermut ammaativippoq. Illoqarfiit pingaarnersaat nunarsuarmi tikeriaannanngorpoq suminngaanniilluunniit, aamma aallarfigineqarsinnaavoq sumulluunniit. Taamaattumik pisimasut angisoorujussuarmik tupinnanngitsumik persuarsioratta ilaatigullu attortissimalluta. Aamma Nuummiuvik naalagaqarluni Nuummut meqqaarnera taanna imaannaanngilaq. Nuummi tuapannguanik meeraasoq nalunngilara ernera meeraaqatigiimmavoq taamanikkut. Kisianni tassa taassuma saniatigut aamma silarsuaq iserfigisarput pisussaaffinnik ulikkaarpoq. Ila immaqa oqarsinnaavugut tassa Nuup kommunalbestyrelsi imaluunniit Sermersuup kommunalbestyrelsia annertuumik suliassaqarpoq illoqarfissuaq manna piorsassallugu. Maannakkut suli kinguaattooqqangaatsiarpoq. Takornariaqarneq annertoorujussuaq aallarteriaannaavoq, akunnittarfiit amigaataapput suli, aqqusernit suli amigaataapput, biilerpassuit maannakkut pigineqalereerput, aqqusernillu amippallaarlutik ilaalu periarfissaqarnatik allakkoornissamut ila aqqutinut allamut amigaataapput. Aamma Naalakkersuisut nunatsinni ila immaqa oqarsinnaavugut nunatsinni eqqissilluta mattulluta oqaloqatigerujoornerput, taanna naammagisariaarupparput. Ila ammarpugut aamma politikkikkut silarsuarmioqatitsitut pissuseqaleriartussaavugut, aamma politikeritta sulinerat aamma silarsuarmi tusagassiorfinninngaanniit malinnaaffigineqarnerulissaaq. Inuusuttut, ilinniartut, universitetimi atuartut, GU-mi atuartut, meeqqat atuarfinni atuartut, paasissassarsiornissaminnik periarfissaqarnerulissapput, utoqqaat angalanissaminnik periarfissaqarnerulissapput, kikkut tamarmik periarfissaat pitsaanerulissapput toqqaannartumik. Taava inuutissarsiornikkut siuariarnerujussuaq aamma periarfissaavoq ila aalisarnikkut tunisassiagut, raajat, assigiarsuit, qalerallit, saarulliit, friskiutillugit ingerlanneqarsinnaanerat periarfissanngorpoq. Maannakkut silarsuarmut terniunerpaani kilisaataateqarpugut. Raajat pisarineqarneraninngaanniit 3 timer ingerlaneranni poortorneqareerluni, qeritinneqareerluni tunisassiaaneqariaannanngortarpoq ullumikkut. Aamma taava taamaalilluni avammut ingerlateqqilertorneqarsinnaanngussaaq. Aamma taanna annertuumik periarfissanik ammaassaaq. Soorunami aamma illuatungaqarpoq, ila suna tamarmi periarfissaannaanngilaq, aamma mianersorfissaqarpoq. Inuppassuit tikeraartalerpata sumut sunik sammisaqartissavagut, sulerissappat aamma Nuuk nuannersorsuugaluarluni ila ullorpassuarni takornariarfissaanngilaq. Taamaattumik Nuuk Kangerluanut eqqaanullu aammalu illoqarfinnut, mikinerusunut, Maniitsukkunnut, taavalu Tasiilakkunnut, Sisimiukkunnut, Paamiukkunnut, assartuineq Nuumminngaanniit neriuppunga Air Greenlandip torrallallugu aaqqissuutissagaa periarfissarujussuuvoq, imatut sukkasuumik illoqarfinni mikinerusunut angallassisinnaaneq timmisartut mikinerit taakku atorlugit ammarneqassammata massakkut. Erika, misigissutsinut uteqqeriaritta. Tupinnartuliaava taama misigissutsit qaffakaanerit? Tupinnartuliaanngilaq aamma misigissutsit assigiinngiiaalaarput soorlu Kangerlussuaq eqqarsaatigigaanni aliasuttoqarpoq, tussunngusoqarpoq, ila illuatungaani suna tamarmi kusanarnginnami. Aamma Lars Mads eqqaanaratigut unammilligassat amerlammata aamma ernumasoqarpoq soorunami, arlalinnik nipimik tusaasarpunga ernumasunik. Kisianni amerlanerit ullumikkut nuannaartorujussuuvugut, persuarsiortorujussuuvugut, taamaammat misigissutsinik kalluaasorujussuuvoq aamma ataqatigiinnermi inuiaqatigiittut ersarittorujussuarmik ullumi takuara soorlu namminersornerulerneq eqqunneqarmatulli persuarsioqatigiittorujussuuvoq tamatta, qalipaatit apeqqutaanani, inuiaat apeqqutaanani persuarsiorarpugut, ataqatigiissorujussuarpaatigut ullumi. Nuanneq. Tamakku akuttupput pisarnerit, soorlu qalipaateqanngikkaluartumik katersuunerit, tamakku qanoq pisariaqartigipput? Isumaqarpunga una ineriartornissarput annertorpasippoq, ineriartupiloornissamut aamma nuuginnaanngitsoq sineriak tamarmi ikalluartussaavaa. Taamaammat taanna ataqatigiinnermut suleqatigiillaqqinnermut pingaartorujussuanngussaaq Lars Emil eqqartugaani, ataqatigiissaarinerit annertuut pisariaqalissapput, isumaqatiginninniarnerit amerlasuut pisariaqalissapput, taamaammat imaat ataqatigiinnissaq taanna pingaaqaaq. Suleqatigiilluarnissarput taanna pingaartorujussuuvoq, isumaqatigiinnissarput aamma pingaartorujussuusalluni. Tupaallannarpaat tassa immaqa Nuummi najugillit. Tamangajaavimmi timmisartut immaqa takuvaat meeqqanut allaat. Tamanna tupaallannarpa? Tupaallannanngilaq, qilanaarsimaqaagut, aamma ernumarrassimavugut naammassissava, naammassilinngilarooq, tusatsiakkat assigiinngitsut amerlallutik. Taamaammat imaat pissangarrassimavugut, qilanaarrassimavugut, angalasalissaqaagut silarsuaq qanittuaranngussooq, Europamuinnaanngitsoq angalalissuugut, Amerikakkunnut naggueqatitsinnut aamma ornigussinnaalissuugut. Ila qilanaaritigissavagut amerlanermut pissangarrassimavugut, tupinnanngilaq tamaavitta ullumikkut akoorusuttugut. Tassa aamma una pissanganarnera immaqa eqqaasat aamma una pineqarsinnaavoq ilumut mittarfik akuerisaassava miffigineqarsinnaanissaanut. Initisimava? Taanna initoorujussuuvoq aamma tusagassiuutitigut kingullertigut initungaatsiarpoq. Ajutoornerit kuutut, mittarfiit terminalimi kuutut imit, oqulissooq oqallinnerit amerlasoorujussuit tusatsiakkat pullartanngortitsinerit aamma amerlasoorujussuit pisimapput. Imaat taamaammat pissangasimavugut ilumut imaat piviusunngilernersoq maannakkut kinguarteqqissava imaluunniit. Taamaammat nuannaartorujussuuvoq ullaaq iteratta tamatta, annakkuumeerrappugut, nalliuttorsiulerpugut ullumi. Lars Emil, illit pissangasimavit? Tassa aamma uanga pissangaaqataagama soorunami piffissaq eqqussanerpaat ila aamma imaannaanngitsoq nalaani aallartikkami 19-imi taanna qeqartitseqqaarneq pivoq. Novembarimiugungaarput aamma taamani. Imaluunniit ullumikkullu aamma. Kimmikkut taannalu ullumi nukappiarqiorseqataasoq. Ja. Taamani qeqartitseqqaarpoq. Taava taassuma kinguninnguatsikkut coronaleratta. Ukiut marluk coronami matoqqavugut tassami avammut matoqqavugut mikinerusumik annerusumilluunniit. Sorpassuarnik aporfissaqaraluarluni piffissaq eqqorlugu ila kinguartoorpallaarani. Annerpaamik immaqa ukiumut ataatsimut kinguartoorluni. Mittarfiup atulernera nersualaagassaavoq. Suli angisoorujussuuvoq. Nuup mittarfinnaani paasiniakkaanni, Nuup mittarfissuup sananerinnaani paasisakka naaqqutaraluit, qaarsoq 6 millioner tons qeqartinneqarsimavoq. Tassa taanna ima annertujuusoq soorlu Maniitsup ilaa qeqartitigarujussuugami Maniitsup mittarfia. Kisianni Maniitsup mittarfik quleriaammik qaangerlugu maani qeqartiteripput. Tassa Maniitsup mittarfiit qulit nalingat tamaani sananeqarput. Taamaakkaluartoq imatut sulinermut ajutoorneqarujussuarani kinguartoortoqarpallaarnani aammalu paasisakka naaqqutaraluit suli tupinnarneruvoq. Taakkua aningaasat pilersaarutigineqartut 2 millioner maani Ilulissani 2 millionit 1 milliard Qaqortumi. Taakkua naleqqutarikannerlugit soorlu suliassat ineraluttuartut. 2 milliard pivatit, ilaa? Aa, 2 milliard maani, 2 milliard Ilulissani Qaqortumi 1 milliard. Taakkua eqqukannerlugit soorlu suliassat naammassineqarnissaat ilimanarsiartortut aamma maani naammassinera taamatut isikkoqarpoq. Lars Emil, tassa demokratiip matussagaanni politikerit ataatsimoorlutik akuerisassaavaat una. Misigissutsiniinnitsinni, misigissutsit qanoq innikuuppat una mittarfissuup aalajangerniarneqarnerani? Politikerit ila ileqqoriuaannarpaat assortuutigaatissartarlutik. Aamma tassa apeqqummi tassani taamaappoq. Kia inernera tassa inuiaat tamarmik qalipaat apeqqutaatinnagu taanna nuannaarutigaa ullumi takuara ualitsiartoq katersortarfimmi aqqusaarama, Nuup katersortarfianut. Qarsuk nipilersorsuataartut, nuummiorparujorujussuit, qitaasarlutik ilaa qittallutik, ataatsimoornertik soorlu takutikkaat ilaa akuuffigakkit qungujunaannavillunga isersimavunga nipilersortut nuanningaarmata aamma inuit nuanningaarmata aamma qitaasaqataallunga allaat tassani, ullormi pingaartorsioratta, nunarput alloriaqqimmat siumut soorlu ingerlariaqqinnissatsinnut periarfissanik nutaanik ammartoqarmat, periarfissallu taakku, periarfissaannaapput atussagutsigu unammineq iliuuseqartariaqarpugut. Soorlu ila inuutissarsiornikkut atussagutsigit, takornariaqarnikkut atussagutsigit, ilinniartitaanikkut atussagutsigit, taakku periarfissat atortariaqarput, periarfissaq angisoorujussuaq ullumikkut ammarpoq. Tassa nuannaarneq taanna soorunami tupinnanngilaq. Una eqqaasagutsigit pilluaqqusinerit imminullu kaffillernerit assigisaallu tassani aamma misigissutsit aamma pipput. Makkununngammi allanut soorlu utoqqarnut qanoq issangatippii? Utoqqarnut aamma, tassami. Utoqqarnut takorloorpara, oqaluttuarisaanera Lars Emil soorlu oqaluttuarinnermini imminut tusaasinnaavarput piffissaq allarujussuarminngaanniit ineriartorneq ersaarissorujussuarmik malinnaaffiginikuullugu taava ullumi killiffik akooqataaffigalugu qanoq aamma pingaartigisimassasut allaangaarmat, meeraanermininngaanniit taamaammat utoqqarnut aamma ima, immikkut allatut tussiunnarlunilu, attortinnarluni nuannaarnarsimassaqaaq. Ilisarnarpoq, aat. Tassa ila kingumut qivialaarluni tupinnartorujussuuvoq, ukiorpassuarni inuunikuuvunga 78-iliuvunga ukioq manna. Inersimasutut inuuninni, inuusuttunngoqqaarninni, inuusuttuaraaninninngaanniit maannamut pisut tupinnangaarmata, oqaluttuarissallugit ilaatigulluunniit immaqa uppernarneq ajorpugut, ila. Immaqa allaaneq ajorpugut katersugaasivimmimminngaanniit paasisatsinnik oqaluttuartut. Ila soorlu immamut mittartunik, timmisartoqaleqqaaratta taanna siuarsimanerujussuartut isigaluarparput Katalina Otterillu. Taavalu aamma umiarsuaanermut angalagallaratta ullorpassuit malissiorluta, merianngungaarluta, merisatigaarluta angalasarnut. Taava helikoptereqaleratta aamma siuarneq qanoq angitigisoq. Kisianni aamma ukiorpassuit qaangiummata paasivarput helikopterinik angallassaneq akisoorujussuuvoq. Taavalu aamma silamut sunnertiasorujussuulluni, sapernunartorujussuulluni. Taamaattumik aamma suluusalik mittarfittaarpugut. Taava maannakkut mittarfissuartaq. Siuariarneq angisoorujussuuvoq Kalaallit Nunaat angallannikkut ullumikkut inersimasunngorpoq. Aap, Kalaallit Nunaat inersimasunngorpoq. Tassa Tuukaq naggammeerluni ippassaani novembarip 26-ani Kangerlussuarmut millunilu Kangerlussuarmiit aallartoq KNR-imit pisoq malinnaavigiartornikuuarput. Atagu taanna takusaqarfigilaariartigu. Tassa takusinnaasatsitut Tuukkaq naggataami maanga Kangerlussuarmimiippoq. Tamannalu pillugu maanga Kangerlussuarmut KNR-imiit malinnaatitsiartorpugut. Atagu qamunga malinnaajartoriarta. Timmisartorsuaq Tuukkaq ulloq manna naggataamik maanga timmisartuussinerani Kangerlussuarmi innuttaasunut, angalasunut, kikkunnullumi tamanut Agooiland kaffillerpoq. Innuttaasunit ornigarneqarluarpoq. Taakkuli tupinnanngitsumik ullormi uani misigissutsimikkut aalassaqqapput. Inaluk, illit Agooilandip saaffiginnittarfiani sulisuuvutit. Tuukkaq ullumi naggataarluni maangamippoq. Naggataarlunilu aallartussaalluni. Qanoq misigisimanarpa? Uppernaappoq. Tupinnaqaaq Nuummi mittarfissuartaaq ammalermat timmisartorsuaq Nuummut tikittalilermat. Aap. Tassa unnugu Air Greenlandip timmisartuutaa naggaq kingulleq qangattarpat, tassa Air Greenland maani matussaaq. Illit Air Greenlandimi sulisuuvutit, sussavit? Uanga manna matuppat unnugu Nuummut nuussuugut. Aap. Qanoq misigisimanarpa nuuttariaqalerneq? Misigissuseqarnartorujussuuvoq assigiinngitsunik. Ilaannikkut attortissimaleriataartarpunga. Ilaannikkullu ulloq nalinginnartoq isigileriataartarpara. Pissanganaqaaq. Taava Nuummi sussavit? Nuummi Air Greenlandimi sulissuunga. Ulloqeqqata missaani Tuukkaq naggataarluni maani Kangerlussuarmumippoq. Illit maani najugaqarputit. Misigisaq qanoq ippa? Sakkortulaarpoq, eqqumiippoq. Qiasunngunarpoq tassami. Eqqumeerpara. Qanga taamatut misigisimalerpa? Aatsaat qanittumiippassaanikkut, soorlu aatsaat maani Arsalassaarnikkut innuttaasut Kangerlussuarmiut allaqattaalermata. Soorlu aatsaat piviusunngortikkiartuaalerlugit. Ingammik. Tassa unnugu timmisartoq kingulleq maanngaanniit aallarpat Air Greenlandi maani matusussaavoq. Qanoq misigisimanarpa maani najugaqartuulluni? Tassa oqareernittut killit massakkut tassami killitsinnaqaaq. Ingammik aamma aallarartorpassuit, soorlu uppernarsilerlugu aatsaat iluamik. Aamma sumi tamaani naapillugit maani baajeerrattut eqillutik, qulliikuullutik, pilersuisumiittut, qiaqataarnaqaaq, qanoq, qiaqataarnaqaaq. Illit maani najugaqarputit sulerisartuulluinnarmi? Børnehjemimi orpigami atorfeqarpunga. Maaniiginnassamaarpit? Suu, maaniiginnassamaarpunga. Suu. Kaffillernerup nalaani Air Greenlandimi siulersuisuni siulittaasoq aamma oqalugiarpoq. Asasakka tamassi. Tuta inuulluaqqusinniarlutalu. Tassami Kangerlussuup ukiuni 64-ini Air Greenlandip oqaluttuarisaanerani qitiusimavoq. Nuummi mittarfissuup nutaap ammarneratigut suliffigisattalu nuunneratigut piffissap naanera malunnartinniarparput. Timmisartup Dash 8-p kingulliup maanngaanniit tingineratigut check-inimi aammalu usilersuisuni sulisorpassuagut ilaassapput. Nuup mittarfiani nutaamik avatangiiseqarlutik suliinnassallutik toqqarsimavaat. Ulloq tussunngunarpoq ingammik taakkununnga maanngaanniit ikinngutitik eqqaamasatillu inuulluaqqullugit aallartussanut. Tassalu maanna Tuukkamut ilaallutik aallartussat kingulliit isaajartukaalerput. Yes, ilanngutassiaq takuarput Kangerlussuarmut tunngasoq. Erika, qanoq ippa? Imaattoq eqqarsarnarpoq. Tussunngunarpoq aamma, misigeqataannarpoq Kangerlussuarmiut aallartussat una apersugaanni, sulereerit ullumi aallassuunga nuullunga Nuummut. Aamma, qamuuna qasillernarsimassavarput taama oqarluni. Lars Emil. Tassa isumaqatigaara ila sunami eqqaavakka soorlu Qullissarmiut aallarmata taama. Misigissuseq taanna takusulugu ippara aamma Kangerlussuarmiut nuulernerminni. Kisianni aamma Kangerlussuaq isumaqarpunga qanoq qanoq periarfissaqartigisoq takusinnaallugu. Periarfissanik allanik atorneqarnissaa neriuutiginartoq. Ila unaana unittoq ilaasunik angallaffittut taanna tikinneqartarnera. Kisianni Kangerlussuup nunatarujussuaq taanna takornarianut pilerinartorujussuaq. Ornittakkat aamma Nuumminngaanniit Kangerlussuarmi timmisartuaqqani mikinernik ilaalluni assartuisoqarsinnaanera Sisimiuninngaanniillu aamma ATV aqqutigalugu ingerlasoqarsinnaanera eqqarsaatigalugu Kangerlussuaq takornariaqarfissuartut piorsarneqarsinnaavoq. Taassumalu saniatigut aamma. Ila tassami Sermersuarmi qanittunnguuvoq nunatarujussuaqarluni alianaatsorpassuarnik peqarluni. Sermersuup oqaluttuarisaanerani ilisimatuunik taava najugaqartunik peqarpoq. Oqaluttuussisinnaasunik. Taava taassuma saniatigut sakkutooqarfittut atorneqarnera qularnanngitsumik aamma uummarsaqqinneqarsinnaavoq. Mittarfik sakkutooqarnermut tunngatillugu atorneqaannassasoq ilimagaara. Aamma uanga oqartussaasut ilaagaluarama, kissaatigisimassagaluarpara sulissutigisimassagaluarlugulu sakkutooqarfiup qullersaqarfia Nuummut nuunnikoq Kangerlussuarmi nuunneqassasoq. Sakkutooqarfinnut tunngasut tamarmik Kangerlussuarmiilerlutik, aamma sakkutooqarnermut tunngasumik ilinniarfik assut takulluarnartoq, tusarluarnartoq, inuit qiimasut naammagisimaartut tassani ilinniartuusimasut takusarlugit tulluusimaarnartut. Taamaattunik inuit akornatsinni aamma peqarnerulernissarput eqqarsaatigalugu taassuma annertusarneqarnissaa neriunartorujussuuvoq. Kangerlussuaq angallaffittut piunnaarluni takornariarfittut immaqalu aamma illersornissakkut qullersaqarfittut ingerlanissamut periarfissanik ulikkaarpoq. Lars Emil, tassa ukiut kingullerni nalunngilarput, Kangerlussuarmiit oqaluttarput, nutseralerpugut, politikerit aamma Kangerlussualiartarput. Una immaqa oqaluuserinissaa misigissusertai. Immaqa aamma taanna arlaatigut kalluarneqarnissaa ernumagisarsimassava? Tassa aamma una politikerit ilaatigut sanngiilliorfigisaraat nalunngilara aamma Qaqortumi mittarfissarsuaq eqqartorneqaraangat. Narsarsuaq qanoq pissava? Qaqortumi mittarfittaarpat. Aamma ila maani Nuummi Ilulissani mittarfittaarpat Kangerlussuaq qanoq pissava? Taanna soorunami politikerit ilaatigut erseqqissumik isummerfiginissaat qunugilersut ittarpaat, ila nalunnginnamik misigissorpassuarnik attuisartoq. Aamma soqutiginnittorpassuarnik inuttaqartoq. Kisianni tassa suna tamarmi ataatsikkut pigineqarsinnaanngimmat. Mittarfissuit marluk imminut akilersinnaakannersumik ingerlassappat tassa Sisimiuni, Ilulissani Nuummilu. Taavalu mittarfissuaq mikinerumaaq Qaqortumiittoq. Aamma imminut akilersinnaasumik ingerlaqqissappat taava Narsarsuarmut Kangerlussuarmullu angallanneq pisarnermatut ingerlaannarsinnaanngitsoq, taanna soorunami nalunngilarput qangali. Kisianni immaqa nassuerutiginissaa taassuma artornakannersimavoq. Nunatsinni taanna kisimi misigisassaava? Tassami Lars Emil nammineq oqaatigivaa misigissutsit aamma tassaniipput, politikki misigissutsilu. Nunarsuarmi arlaannik immaqa aamma takussaanikuusimassooq? Ineriartorfiusunnik sumiluunniit maluginiartarpara soorlu Islandia aasiit imaat assersuutigisakkut, Savalimmiullu qitiusumi illoqarfiit Reykjavikilu Tórshavnilu aamma taakkua eqiterititsineq taakkunani nutserrapput ila amerlasoorujussuuvoq, nalinginnaasorujussuuvoq taamatut illoqarfissuarmi ingerlatsileraangama mikinerusut nutsertariaqartarnerat. Aamma nutserneq maanga pioreerpoq, sinerissaninngaanniit suliffissaq periarfissaq aallaavigalugu. Taamaammat takornartaavoq, sumiluunniit taanna takornartaavoq ineriartorfiusunik aamma nunatsinni maannakkut uagut atulerparput. Una aamma Lars Emilip taava soorlulusooq Qullissat una uteqqinneqartoq, illit taanna qanoq eqqarsaatigiviuk? Taanna aamma soorunami eqqaamanarpoq, oqaluttuarisaanitsinni taanna initoorujussuugami nunaqarfinni nutsertitsinerit ingammik Qullissat misigissutserparujussuarnik pilersitsinikut aamma nipilersuutinik erinarsuutinik ulloq manna tikillugu tussunngunartumik tusaasinnaasarparput. Soorunami taakkununnga assersuunarpoq, kisianni aappaatigut Kangerlussuaq piareersariartuaarneqarnikuuvoq akuutitsilluni, oqallitsitsilluni, qanoruna atorniaripput. Taamaammat allatulaarvoq isigivara, ukua tassagooq Naalakkersuisut oqarput nuunniaritsi. Ila tassani allaaneruvoq. Kisianni misigissutsit taakkua uagut nammineq aamma uanga allatut paaninngaanniit aallalerama tussunngisorujussuuvunga angerlarsertarpunga, aamma soorunami Kangerlussuarmi aamma taakku misigissutsit asseqqinnaavik pissapput, uagut tamatta ila maannermiunngilagut nuunnikuuvugut. Kangerlussuarmi taanna assaqqunneqarsinnaanngilaq misigissutsit unganeq, aamma takuarput imaat taakaniiginnarniartoqartoq imaat apersugaanni. Taamaammat ineriartornermi ilaa taanna. Lars Emil, aamma assinik maluginiarneqarsinnaavoq Naalakkersuisut Kangerlussuarmeeqataanngillat, ullumi Tuukaq Mimmat amerlasoorujussuit maaneeqapput. Arlaannimmik peqquteqarsimasinnaava? Naluara. Aamma Inatsisartunut, Inatsisartut ataatsimiinnerat sapaatip kingulleq aatsaat naammassigami. Aamma naajartuaarnera unamminnartorujussuusarami aamma Naalakkersuisunut. Periarfissikilliorsimasinnaapput. Kisianni aamma immaqa pilerinarujussuarsimanavianngilaq, ila ammaanissaq pilerinarnerusarpoq matusinissaminngaanniit. Taanna aamma naalakkersuisutta politikerittalu tamarmik soorlu malugisimassagaat eqqarsaatigaat. Aamma una assigiinngissutigaa Qullissallu Kangerlussuullu ila. Qullissat Danmarkimi naalakkersuisut matuaat. Taava Kangerlussuaq kalaallit naalakkersuisutta namminneq. Inatsisartuttulu angallaffittut matuaat maani ammarneqarnera aamma matuma pilersinneqarnera nammineq aamma suliaralugu. Taama ukiualunnguit taakku ingerlanerinnaanni ukiut 50-iinnaat, 50 sinnilaaginnarlugit ingerlaneranni ineriartorneq taama angitigisoq pisinnaammat aamma tulluusimaarutissaqarpugut inuiattut. Aamma oqarnittut isumaqarpunga nersualaarutissaasoq taakkua Munk Gruppikkut, Greenland Airportsikkunnut taakkunannga sulisunut 250 missaanniittunut mittarfissualiortunut piffissaq taama eqqortigalugu suliassaq naammassinnaamassaaq angisoorujussuaq. 6 millioner tons qaartitereerlugit nunniutigereerlugillu. Tupinnaqaaq taama angitigisumik naammassaqarsinnaagatta allaat coronarnermi kinguartuulaarnerput eqqaassanngikkaanni piffissami eqquilluartumi taaneqarsinnaasumik. Aamma neriuppunga Ilulissat 2025 ingerlanerani piareerikannissaq nalunngilara Qaqortoq piareerissasoq ilimagilluinnarpara, Qaqortoq 25 naanngitsoq piareerissaaq. Ingerlalluartorujussuaq aasaq Qaqortumiikkama takusarpara, illutassai aamma mittarfittaassaat suliarinera ingerlalluartorujussuuvoq. Ilulissat taakkua kingusinaarnerulaarput, kinguartooqqanerulaarput. Kisianni qularnanngitsoq unaavoq, 26-mi, 46-mi inunngortut 80-ilippata. Mittarfiit tamarmik. Aamma Qaqortumi mittarfik. Aamma ataatama eqqaallugu. Ja. Ukiut taanna atulersimassapput. Ja. Lars Emil, kisianni aamma Kangerlussuaq ilaa nammineq taavat nuannersortaqarpoq. Aqqusineq Sisimiunut pilersinneqarpoq. Taamaammat aamma Kangerlussuaq siunissaqarluarpoq ilaa. Taanna. Ipingaartumik uanga paasisinnaalluarpakka Sisimiut kommunalbestyrelse, Qeqqata kommunalbestyrelsia, annertuumik pilersaaruteqarmata Aasivissuarnut taavalu ATV-mi aqqusiornernut, aqqusinniorneq Kangerlussuarlu ataqatigiinneq mittarfik aamma atorluarneqarsinnaavoq, siunissami takornarianut angallassinermi. Taavalu aamma sakkutooqarfik tassani qullersaqarfeqassappat. Periarfissanik ulikkaarpoq Kangerlussuaq asuliinnaanngitsoq Amerikamiut toqqarsimavaat aamma sila pissusaasugut silap naatsorsuutigineqarsinnaanera annerujussuuvoq Kangerlussuarmi allanut naleqqiullugu. Taamaattumik Kangerlussuaq atorsinnaanngitsutut oqaatigineqarsinnaanngilaq, taamaallaat angallannermi qitiusutut maannakkut atorunnaarpoq. Erika, oqaluttuarisaanermik ilisimasaqartorujussuuvutit. Kangerlussuaq kingumut qiviaratta qanoq nunarsuarmioqataanermut tassa Amerikamiunut suliarineqarnikuuvoq, pingaaruteqarnikuutigiva? Kangerlussuaq uagut attaveqaatitut ila pinikuuarput kisianni aamma illit oqarnittut, sakkutooqarfittut, imaat, qaartagaqarfittullu imaatornikuuvoq. Taamaammat nunarsuarmioqataanitsinnut attaveqarfigaarput Kangerlussuaq. Isaaviuvoq aniffiullunilu. Taamaammat oqaluttuarisaanitsinni pingaartorujussuulluni. Misigisarparujussuit, pisorparujussuit Kangerlussuarmi aamma pinikuupput. Kangerlussuaq immaqa matupajaarlugu, tassa matunngikkaluarlugu. Kisianni Lars Emil, Kangerlussuaq illit nammineq qanoq eqqaamasaqarfigissavigit? Tassa nuannersorpassuarnik ila. Saperniuaannarallaratta. Momsernerparujussuit tassani pilersimapput. Aamma Danmarkiminngaanniit ingerlagaat timmisartumi imigassarsiagut Kangerlussuarmi ilanngarterneqangaatsiartarput. Kammappassuit naapittarnikuuvugut. Aamma oqaluttuarpassuit tusarnikuuakka. Kangerlussuup pileqqaarnerani una oqaatsi ataaseq taalaarusuppara, Jens Kreutzmanniugaluaq Nuummioq. Taamatut oqarsimasoq tusaamagakku. Amerikamiut erfalassuat amuneqarmat, qallunaallu erfalassuat sanianni amuneqarmat. Taava Jens Kreutzmann kissaamerluni oqarsimasoq: "This is the American flag. And this is the Danish flag. But this is my country. Tassa ila aamma isigissutsinik taamatut peqarpoq. Ila aana Amerikami erfalasuat, aana danskit erfalasuat, manna kisianni uanga nunagaara. Aamma misigissorpassuit atorsimapput. Taamaattumik Kangerlussuaq kalaallinik ingerlanneqalermat ila 90-ikkut aallartilaartut Naalakkersuisut siulittaasuunerma nalaani. Aamma pisoq taanna annertuaarpoq Danmarkiminngaanniit Kalaallit Nunaanni nuunneq. Namminersornerullutik Oqartussani nuunneq. Maannakkullu ukiut 30 missaanni qaangiuttut angallaffittut atorunnaarnera aamma oqaluttuarisaanermut pingaartorujussuuvoq. Kangerlussuaq pingaartorujussuuvoq. Amerikamiut peqqissaaqqissaartumik misissuullutik toqqarsimavaat taakkua Kangerlussuakkut, Narsarsuakkut, ila periarfissat silap qanoq innertarneranut. Soorlu immaqa piniartut qanga piniariartarfinni sanassagaangamik Sarfaq, Anorit, tamaasa misissorluaqqaarlugit toqqaasartut. Aamma Amerikamiut taamaaliorsimapput. Taava mittarfissuit taakku sanagamikkit. Amerikamiut Kangerlussuarmiikkallarmata qanoq eqqaamasaqarfigivit? Tassa Amerikamiut Kangerlussuarmi ila naapitassaasorujussuunikuupput. Tassa mittarfiit illuatungaani taakani. Tassa klubbiliartarput ila unnuisarattami immaqa tamatigorluinnangajak. Nuummi ingersussaallu unnuisaratta taava aliikkutaqartariaqaratta klubbiliartarput ilaannikkut tassa tuluttut oqalunniarsarineq, Amerikamiut klubbianni. Imaluunniit aamma PX-imi pisiniarneq ila. Aamma oqaluttuassartut ulikkaarpoq. Sunaagami? Tassa Amerikamiut niuertarfiat, ila. Aa, okay. Amerikamiut nioqqutissaataannik. Qangarsuarli kalaallit uagut tassa soqutiginerpaasat ila Amerikamiut nioqqutissaata, kiimaatikkormi nalaanili taanna aallartissimanguatsiavippoq Amerikamiut, Amerikaminngaanniit tikittut. Sorsunnersuup nalaani, kingulliup sorsunnersuup nalaani nunarput Amerikami atasorujussuusimasoq Amerikaminngaanniillu pilersugaasimalluni. Danmarkimut atajunnaarmat aningaasatigut namminersorluni. Taanna maannakkut namminersornermik seqqartorneqaraangat soorlu aamma eqqaaneqartariaqartartut isummat oqarfigisarpaat. Taamaareernikuuvugut, aningaasatigut namminneq napareernikuuvugut ukiuni tallimani. Yes. Katuami aamma susoqarpamita, uunga isigissuunga, aap. Katuami tassa suleqaterput Laila Frise Salling massakkut susoqarpa? Tassa massakkut Katuami massakkut nerillutik ingerlaleruttorput, kisianni aatsaannguaq tusaavara tassa 15 minutsit pausingajalivittut. Neriuppugut oqaloqateqassalluta kattornannguaq, kisianni nerinerat naammassitilaariarlugu uterfigeqqissuatsigit. Laila Frise Salling uterfigeqqingajapparput. Erika, illit nammineq Amerikamiit uku nunatsinni oqaluttuassartaa qanoq ippa? Amerikki uku mittarfeqarfiit eqqarsaatigigaanni ila nunarput matoqqasuunikuugami matoqqavilluni. Taava aatsaat akuersissummik peqqaarlutik aniniarini iserniarinillu. Taava sorsunnersuaq takkummat naalagaaffiit piumassiserinngisaanni nunarput ammariasaarpoq. Amerikamiut pisiassaatai takkullutik, taava mittarfiliortitorlutik. Taava ila taakku piulereermata kingornatigut nunarput ammarpoq 53-imi, taamaammat oqaluttuarisaaneq aamma tassani mumerujussuarluni. Taava ila maannakkut aamma assersuunnalaartorujussuuvoq, ullumikkut mittarfittaarneq ammarmat ila Nuummi silarsuarmioqataanermut annerusumik ammarpugut. Taamaammat Amerikamiut mittarfiliornermini mittarfiliorsimanngippata taavamita qanga mittarfiliortoqarsimassagaluarpat. Taamaammat Amerikamiut aamma qujassutissaqarfigaat. Qujassutissaqarfigeqaagut. Ja. Ammartimmatigut taava aamma moderniusumik katersugaasivik ikkunnaarluta ammartinnikuummagit mittarfeqartilerlutalu. Aap. Lars Emil, nerinerpassuit aamma illit aqqusaarsimassavat massakkut. Katuami nerersuaqatigiitteqarpoq massakkut. Qanoq issappat tassami susoqassava? Tassa pisarneq malillugu iliornerinnagu taanna ila aamma ileqqutta immaqa nutartertariaqalersoq ilagaat persuarsivaat nerersuaqatigiittarneq. Ullumi katersortarfimmi aqqusaarama taanna malugaara soorlu inuit peqatigalugit nuannisarneq. Inuinnarnik taaneqartartugut ila, peqatigalugit nuannisarneq immaqa taanna atornerulersinnaajunnaarpoq siunissami. Soorunami persuarsioraagatta namminersornerulaartut aamma taamaappugut ila taamanikkut timersortarfissuarmi inuppassuit peqataaffigisaannik, nerrittoqarpoq, aamma oqalugiartoqarpoq, aamma qittattoqarpoq, persuarsiortoqarpoq, tusaamasanngorsumik aamma juntaap dronningi taamanikkut kalattooqatigaa. Taanna asseq immaqa silarsuaq tamakkerlugu angalanikuuvoq. Juntaap naalakkersuisuni siulittaasunngortussaalluni, maajip aallaqqaataani 1979-imi taamanikkut tupinnaannartumik iliuusaa dronningi inuusuttoq peqatigiinnapajaaramiuk aamma. Junta 38-ernisaa dronningerput 40-ernisaavoq. Kalattoornerat taanna aamma Kalaallit Nunatsinni tusaamasanngorsutaavoq. Pisumininnguit taamaattut. Annikitsunnguit. Annertoorujussuarmik nunatsinni sunniuteqartarput aamma pingaartumik immaqa takornariaqarnermut. Pilerisaarutaasinnaasut, ussassaarutaasinnaasutillu. Matumuunami suna tusaamasanngussavat immaqa? Tassa ilimagaara tassa ila soorlu assersuutigalugu Tuukkap naalagaa Nuummioq. Nuummi tuapannguani meeraanivoq. Taanna aamma tusaamasanngussuutaassaaq. Aamma Nuup illoqarfiani pisorpassuit. Aamma qularinngilara, ila politikerit akornanni taanna ataqqinaat kia pissaneraa sorsuutigineqartuaannarpoq. Tupinnanngitsumik politikerit qinigaassussaasaramik ila qinersissaminnik katersinerminni iluaqutigisarpaat. Kisianni tassa mittarfissuut taassuma aalajangerneqariartornerani mittarfissuit aalajangiiffigineqariartorneranni assortuunnerpassuusimapput, isumaqatiginnginnerpassuusimapput, avissaartuunnerpassuusimapput, ataatsimiititaliami isumaliutissarpassuusimapput, allannguutissat innersuuterpassuusimapput. Kisianni naggataata tassa unaavoq ila 15-imi aalajangerput, Naalakkersuisut pisussaatinneqarput mittarfilernissaq pillugu piareersarlutik aallartissut, taava 16-imik Greenland Holding, Greenland, qanormaa, Kalaallit Airport, taanna pilersinneqarpoq, taava 18-imi sanaartornissamut inatsisissaq pilersinneqarpoq. Soorunami tassani oqartoqarsinnaavoq Kim Kielsen naalakkersuisuni siulittaasutut, taassuma tusaamasannguutaassaaq. Qularnanngitsumik Kimmimut. Kisianni aamma ullumi pilerpoq Múte Borupip naalakkersuisuni siulittaasuunerani. Aamma taanna Múte qularnanngitsumik aamma tusaamasannguutaassaaq. Lars Løkkemullu. Immaqa ilua aperisoorlugu Lars Løkke ilaasoq. Kisianni soorunami oqaluttuassartaa taassuma paasigaanni paasineqarsinnaavoq. Yes. Aap, tassa Nerersuartut aataaginnaq attaveqarfigivarput. Laila, Katuamiipputit, kinaana nikerfaqatigiigit? Tassa massakkut nikerfaqatigivara Vivian Motzfeldt. Vivian, ullumikkununa ulloq qanoq isumaqartoq? Tassa ulloq angisoorujussuuvoq, immaqa naatunnguamik imatut oqaatigineqarsinnaavoq angallannikkut mittarfinnut angisuunit aatsaat uagut immitsinnut pilluta, aningaasaliinerit taama annertutigisut ullumikkut inernerat siulleq naammassisoq peqataaffigaarput, taannaannaanngilaq aamma Ilulissani mittarfik naammassisussaavoq, tamatumallu kingorna aamma Kujataani mittarfik naammassisissaalluni. Taannaannaq eqqarsaatigissagaanni kiisami uagut immitsinnut pilluta, inerisaanerit aammalu nunarsuup sinnerani ammarnissamut tunngavissat, ukiuni kingullerni politikkikkut ingerlassimasagut timitalerneqarnerit ullumi misigivagut, taanna attortinnartorujussuuvoq. Taava massakkut inersuarmiippusi maani nereqatigeerrallusi. Aamma qaaqqusat assigiinngitsorpassuit tikipput. Taakkumita qanoq aamma misigippat? Tassa misigisat assigiinngitsut marluk, uagut maani niuffiortutut, ila tikinnissaanut qilanaarnikuulluta utaqqisutut, taavalu aamma misigisaat taakkua tikikkiartorlutik misigisaat, ila uanga misigisaq taanna ila politikkikkut aallaqqaaterpiaaninngaanniit peqataaffiginikuullugu misigivara assut pikkunartumik ila. Nunarput ammartoq kisianni aamma akisussaafferujussuarmik tunisivoq tamatsinnut ila. Nunaqarpugut kusanartorujussuarmik aamma paarilluagassatsinnik kisianni aamma nunarsuarmeeqataarusuppugut, nunani allani qaninnerorusuppugut, nunat allat annertunerusumik suleqatigerusuppagut. Taamaaliissagittalu nunarput aamma tikikkuminarsartariaqarparput. Taamaammat misigisat assigiinngitsut taakku marluk, qaqqanut innuttaasut majuakaallutik aqquserneq sinaani unillutik, niuffiorlutik, tikinnissamik ila utaqqillutik. Misigisaq taanna immineq. Taava aamma misigisaq taanna qulaatummi taava qanoq misigippat ila nunaqqatitik, taamatut ullormi uani niuffiortut. Ila, naapeqatigiinneq taanna nuannersorujussuartut aamma killitsinnartutut misigivara. Aap, tassa takusinnaavara killitsittutut. Ja. Imaattormi akisussaaffigunni taanna suna Tassa akisussaafferujussuaq ila, nunarsuarmi ammarneq, matunik ammarneq periarfissarpassuit, siuliani takorloortarsimanngisagut immaqa nuna qaninnerusut soorlu Canada, Amerika eqqarsaatigigitsigit. Ungasissutut misigisimavagut ukiorpassuarni toqqaannaq aqquteqannginnitsinnik aallaaveqartumik. Massakkut taanna oqaluttuaq qaangertissanngorparput, nunat tikikkusutagut nunamut ataatsimmut kisimi aallaaveqarunnaarluta nunarsuarmut ammarnertut ippoq, aamma nunarsuarmi allamut ammarusunnitta takussutissaat pingaarnerpaaq tassa ullumikkut timitalerneqarpoq. Uanga oqaluttuarisaanerani aallaqqaataaninngaanniit peqataaffigaara ulloq taanna aalajangerneqarmat Inatsisartuni unnuaruullugu inersuarmi oqallippugut aammalu inatsit taanna toqqammaviliisussaq, tassami taasissutigineqarnera Inatsisartut siulittaasuullunga aquttuuffigaara. Politikkikkut piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlasarpoq, massakkut aalajangernerminngaanniit ukiut arfinillit qaangiummata mittarfik piareerluni ullumikkut meqqaarfigineqarpoq. Aamma nunarput nunatut allatut inngilaq ilaa qaartitigassarparparujussuit qaartiterneqareernerani ullumikkut aqqutaani tassami piviusunngorpoq. Taamaammat sinnattut angisuut aammalu nunarsuarmi immaqaluunniit nunatsinni ullumikkut killiffigisatsinni sinnattut angisuut, alloriarnerit angisuut, killiffigisatsinnut inissittarpaatigut, ullumikkut aamma ulloq taanna taamaappoq, kisianni aamma alloriarnerpassuit suli malitsigisassai ornitsissaavagut. Taamaammat ulloq angeqaaq, misigisaq nuanneqaaq, aamma killitsinnarpoq, kisianni aamma nunarsuup sinnerani ammaatigaluni nunarput asaqigatsigit paarilluarnissaa pisissaaffiliuvoq aamma annertoorujussuarmik. Taava una mittarfittaarnerput taava soorlu oqarputit USA-mut Canadamullu timmisartorsinnaanngortussaasugut. Taanna qanoq isumaqassuamita Kalaallit Nunatsinni? Ilami takorluulaaruk qangaanerusoq, USA orninniarikkit, taava Danmarkimukaqqaasuutit, Danmarkiminngaanniit taava angalaneq aamma taama akikitsiginngilaq, ila massakkut imatut periarfissaqalerputit, massakkut Nuumminngaanniit kingusinnerusukkut aamma periarfissat taakku allisussaapput nunatta sineriaani. Massakkut ima periarfissaqalerputit timmisartumik ingikkuit 4 timer qaangiupput New Yorkimiikkusukkuit New Yorkimiisinnaavutit. Nunat uagut massakkut uanga nunanut allatut naalakkersuisutut oqaatigerusutaara pingaarnerpaaq unaavoq. Nunat allat sanilerisagut annertunerujussuarmik suleqatigerusuppagut aamma ukiuni hundredelikkaani suleriaaserisimasarput nunamut ataatsimut aallaaveqarneq qimattutullusooq illugu nunanut allanut sanilerisanut annertunerujussuarmik suleqateqarusunneq uagut periusissiatsinni oqariartuutigaarput. Taamaammat taakku piviusunngortinneqassappata taava aamma eqaatsimik nuna taakku tikissinnaasariaqarpagut. Taannalu ullumikkut piviusunngorpoq. Canadami suleqateqarneq, Amerikami suleqateqarneq, Islandimi ila nunat allat saniligut suleqatigissagutsigit angalasinnaaneq eqaatsimik taanna suna tamanna toqqammaviuvoq. Ja. Malugisinnaalereerpisiuk soorlu USA-minngaanniit Canadaminngaanniillu arlaat soorlu soqutiginnittut Kalaallit Nunaanni tikerarusuttut imaluunniit suleqatiginnikkusuttut? Ilaana, taamaareerpoq aamma massakkut Amerikamiut timmisartuutileqatigiiffiat nunatsinnut aqqumik ammaasissaasut taanna takoreerparput. Aamma nalunngilara timmisartuutileqatigiit allat taamatut pilersaaruteqarlutik ingerlasut. Taannaannaanngilaq ila, takornariaqarnikkut ullumikkut aningaasarsiornitta sukarsuaat ataasiusoq nukittorsarusullugu politikkikkut suliat arlalippassuit ingerlapput, takornariaqarneq taakkununnga ilaavoq. Kisianni taamatut oqareerluta aamma takornariaqarnerup iluani pitsaasumik inatsimmi sinaakkusiorluta suliat ingerlappagut, pingaartikkatsigit ila una pingaaruteqartorujussuuvoq oqaatigissallugu mittarfiit sananeqanngillat nunanut allanut najugaqartut aningaasarsiornissaat pillugu. Mittarfiit sanaartorneqarput nunami maani najuisut aningaasarsiornikkut pitsaasumik allatut aamma ineriartorfissaqarnissaat siunertaralugu. Taamaammat taanna aallaqqaatigisara uteqqillara, mittarfiit sanaartorneqartut nunanut allanut toqqaannaq ingerlavigineqarsinnaasut kiisami uagut immitsinnut pilluta sanaartugaapput. Massakkut ippassaaneeraanakasik tikillugu sanaartukkat allamik siunertaqarlutik sanaartorneqarnikuupput uagutsinnut tunngatinneqarnatik. Kisianni mittarfik ullumikkut una internationalimik mittarfik uagut pilluta sanaaq. Ja. Taava massakkut naggasiutitut suna ullumikkut eqqaamassaviuk? Suna eqqaamajuaannassaviuk? Eqqaamajuaannassavara timmisartuuterput qulaalluni, Nuuk qulaateqqaarlugu, ingerlaannaq minnani qulaateqqaarlugu, qummut qiviarluni naqqani Air Greenland. Taava tassa taanna nuannarivara assut aquttuata kalaallit ilassiniarlugillusooq taamatut qulaateqqaarnera. Ataqqinninnertut aamma isigaara aammalu niuffiortorpassuit taakkua ilassillugillusooq taava kaajallariarluni aatsaat milluni. Taava tamatta ila pissanganikuuvoq assut mittarfiit taassuma akuerineqarluni ilumut inissinneqarnissaa taanna pissangatitsinikuuvoq. Mimmat soorlu suut tamarmik tassa ajunngilaq iluatsippoq. Nunarsuup sinnerani qiviarsinnaanngorpugut. Qujanarujussuaq apersorsinnaagatsigit, unnullu naalluariuk. Ilumut qujanaq ilissilu. Taava massakkut apersugassarput aana aappaat tullinnguuppoq. Aggissoq Malik Hegelund. Malik, qanoq ippit? Ajunngeqaanga, oqiliallaqqavunga aamma nuannaarpunga massakkut pilersaarusiorneq aammalu suliaq annertoorsuaq uunga killimmat. Uagut Air Greenlandiminngaanniit tassa soorunami malinnaaqqissaarnikuuvugut ukiuni arlaqalersuni aammalu una angallannikkut aaqqissuussaaneq aamma ukiuni arlaqartuni piareersarfiginikuuarput aningaasaliinikkut aammalu assigiinngitsutigut piareersarnikkut. Taamaammat tuikka oqiliallaqqasutut misinnarput massakkut ullumikkut. Aap, imaattoq. Malik, illit tassa Air Greenlandimi siulersuisuni siulittaasuuvutit ila. Qanoq ippa tassa massakkut maaniippusi Katuami, kiisami mittarfittaarpusi, anersaartoqqissinnaanngorsimassuutit? Ja, ilaana tassa malunnaqaaq taamatut suliaq annertoorsuaq uunga killiffitsinnut killiffigalugu oqiliallannarpoq. Kisianni soorunami uagutsinnut aamma suli suliassaqaqaaq. Ila mittarfik massakkut atulerpoq aamma pilersaarutaavoq aamma siunertaavoq sunniuteqarluarnissaa nunatsinnut. Taannalu soorunami uagut aamma akisussaaffeqarfigaarput iluatsinnissaa. Massakkut ullumikkuminngaanniit assersuutigalugu nunatsinni angallanneq allatut aaqqissuussaanera aallartipparput, tassa ullup ataatsip iluani angalasinnaaneq avannaaniit kujataanut, kangianiit kitaanut, aammalu soorunami Danmarkimut ullup ataatsip iluani sumiikkaluaraanniluunniit pajaaq. Angalasinnaaneq taanna atuutilerpoq. Taamaammat sunniutai nunatsinnut uagut aamma akisussaaffiginikuuarput taanna pitsanngorsaaqataaffigissallugu. Taamaammat suliaq uunga killippoq kisianni suli aamma suliassaqarpugut ineriartortitsinerup tungaatigut aammalu nalunngilarput soorlu aningaasarsiornerup tungaatigut una oqaatigineqarpoq aamma matunik ammaassivoq aamma taamatut oqaraanni soorunami unammillertinik takkuttoqarnera taanna uagut aqqusaartussanngorparput soorunami taamaammat aamma uagut suliaq suli sukumiisumik ingerlattussaavarput piareersarlutalu piareersimavugut. Ullumi Tuukkamut ilaavutit. Mimmat qanoq misigisimavit? Mimmat qianaveersaarpunga. Attortinnartorujussuuvoq siullermik Nuummut qanilliartornerput. Ila tassavinnimik angalasarpugut ukiorpassuit Kujataaniit, Avannaaniit Nuummukarluta. Aamma soorunami Islandimut aqquteqarpoq nalunngilara kisianni timmisartorsuatsinnik nammineq Nuummut apparsaannerput attortinnartorujussuuvoq ila vinkili alla, isigisat allat aqqusaaratsigit taavalu mikkiartornerput aamma pissanganalaarluni ila soorlu eqqarsarnarluni, tassa siullerpaajulerpugut timmisartorsuarmik Nuummut mittussat. Mikkattalu inupparparparpassuit mittarfimmiittut assorsuaq taanna attortinnarpoq. Tassani assut misiginarpoq inuiaqatigiit imaluunniit Nuummi najugaqartut akornanni assut tapersersorneqartoq aamma nuannaarutigineqartoq mittarfissuup ammarneqarnera. Malik Hegelund Olsen, qujanarsuaq apersorsinnaagatsigit, siunissamilu ingerlalluarniarisi. Qujanaq, qujanarsuaq. Taamaalilluta Katuaminngaanniit apersugassigut tassa. Nuummiut mittarfittaarnissinni pilluaritsi assorujuk. Ja, pilluarujussuaritsi, atorneqarluarumaarpoq siunissami. Ja, pilluarit mittarfittaarnissinnut. Nuummiut mittarfittaarnissinni qamani pisumik pilluaritsi. Angalalluarnissaat. Kissaapassi. Mittarfittaartit 28. november pilluaqquarput, nunarput, aamma ukiut arlasut pilersaaritsigereerammassik. Nuannisarisi. Ullumikkut mittarfittaarissi pilluanngisaritsi. Aap. Maanna toqqaannartumik Washingtonimut attaveqarpugut, tassani attaveqarfigalugu nunatsinniit aallartitaq Kenneth Høegh. Haluu Kenneth. Ja, haluu, Nuunu. Kenneth, ullumi mittarfissuartaarpugut Nuummi. Tamanna ilissi USA-mi qanoq attuumassuteqarfigaasiuk? Jamen, tassami soorunami assorujussuaq iluaqutaasooq, tassami oqarsinnaavugut nunarput Amerikamut qanilliartorpoq. Assigiinngitsutigut iluaqutaasaaq, soorlu tassa ataaseqarnikkut soorunami, niuernikkut aamma takornariaqarnermut mittarfinnut nutaaq taanna assorujussuaq iluaqutaasooq. Kenneth, mittarfissuassaq pillugu qanoq suliaqaqataanikuuisi? Tassa assigiinngitsutigut ikioqataanikuuvugut, soorunami nalinginnaasumik ataatsimiilluta imaluunniit konferencemik, panelimik peqataalluta periarfissaq atortarparput mittarfiit nutaat oqaluttuassartaat taallugu, aamma ilaatigut apeqqutigineqartarpoq status qanoq isikkoqarnersoq, ja, tassami aamma soorunami periarfissat nutaat taallugit, kisianni aamma Kalaallit Airports, imaluunniit qanormaa taasarpaat ullumikkut, Greenland Airports. Suleqatiginikuuarput, soorlu ataaseqarnikooqaagut Greenland Airportsip siunnissortaanut maani Amerikami, taanna ilaatigut ataatsimeeqatigisarparput, tassami paasilaarlugit suatigut ikioqataasinnaanersinnaanerpugut. Taava aamma taalaarsinnaavara qanittukkut eventeqarnikuuvugut maani Washingtonimi aamma New Yorkimi inuit katillugit immaqa 150 sinnerlugit peqataanikuupput. Tassani suleqatiginikuuarput inuussutissarsiornermut naalakkersuisoqarfik, Greenland Airports, Air Greenland, Visit Greenland aamma Royal Greenland. Isumaqarpunga taakku eventit assorujussuaq iluaqutaasimapput. Aamma assorujussuaq nuannersimapput. Taamanikkut tassani eventimi naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen aamma peqataavoq naalakkersuisuminngaanniit. Kenneth, Amerikami una Nuummi mittarfissuartaalerneq qanoq tigunikuuaat? Tassami nalinginnaasumik oqartariaqarpugut nunarput assorujussuaq soqutigivaat Amerikamiit. Tassami taava soorunami nuannaarput tusaallugu mittarfik nutaaq atorneqalersoq, tassa maanngaanniit, Amerikaminngaanniit, nunatsinnukarnissaat oqinnerissaaq siunissami. Taannartaa pingaarpoq. Tassami aasoru una United Airlines aallartippat ataaseqarnit New Yorkiminngaanniit Nuummut juulip 14-ianinngaanniit. Tassa taava Københavnikkoortariaqanngilagut imaluunniit Keflavikikkoortariaqanngilagut, tassa toqqaannaq nunatsinnukarsinnaavugut. Ilimagivara tassa Amerikamiunut isumaqartorujussuusoq. Takornariaqarnermut soorunami. Kisiannimi aamma soorlu nalinginnaasumik suleqatigiinnerput soorlu massakkut periarfissaqartippaa ima nunatsinni soorlu ataatsimiissaguni. Massakkut imaluunniit aappaaguminngaanniit ullormut ullormut ataatsimiisinnaapput nunatsinni. Taannartaa ilimagivara isumaqartorujussuussasoq. Naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen Washingtonimeeqammivoq tassa novembarip aallartisimanerani. Tassanilu inuit 65 missaanniillusi ataatsimoornikuuvusi, tassani susoqarpa? Tassa assigiinngitsut, erinarsoqatigiit, Vilhelm Lynge erinarsoqatigiivii Qaqortuminngaanniit peqataapput, assorujussuaq nuannerpoq. Taava aamma taakkua firmat taanikuusakka, tassa Air Greenland, Greenland Airports, Visit Greenland, Royal Greenlandilu saqqummiilluni nunarput pillugu aamma periarfissat qanoq isikkoqarnersut nunatsinni. Kisianni tassami inuit 65 Washingtonimi peqataapput. Tassani annerpaamik uku oqartussanninngaanniit, ministereqarfianinngaanniit aamma ima diplomatit peqataapput. Taava New Yorkimi annerusumik privatit, tassami firmat, tassami takornarialerusut assigiinngitsut peqataapput. Tassani 100 missaanniippugut. Tassa 150, 160 missaanni katillugit. Ja. Kenneth, tassa nunatsinnit aallartinneqarnikuuvutit Amerikamilu sulillutit. Uunga aqqummut nutaamut Amerikamiut nunatsinnut utimullu qanoq suleqataanikuuisi? Tassami taanikuusereernikuuakka, taavakka taakku eventit, aamma suleqatigiinnerput piareersarnissaanut, annerpaamik Visit Greenland, aamma Greenland Airports, Air Greenlandilu suleqatigalugit. Taava aamma imaattoq Royal Greenland aamma tassungatigut suleqatigiilluarnikuuarput. Soormita ja. Royal Greenlandi assartuilerteqassava? Tassami imaattoq aalisakkalik tunisassiornikkut periarfissat pillugit. Ila tassami qerineqanngitsut naleqarnerusarami, naleqartorujussuusarput maani Amerikami, taava soorunami taanna periarfissaq misissorusuppaa, saqqummiilaarusuppaa, qularnanngilaq taanna siunissami annerissasoq aamma periarfissaqarpoq annerusuup. Tassami aamma nalunngilarput soorlu Islandiminngaanniit ullut tamaasa aalisakkat, friskit, qerineqanngitsut maani tikittarput timmisartukkut. Periarfissaq taakku nutaasukuluupput uagutsinnut, kisianni soorunami soqutiginartorujussuupput. Tassa aamma niuerneq tassani pivoq. Immaqa Amerikaminngaanniit pisiassanik Nuummi pisoqartalissooq. Ja, tassami ilumoorpoq. Eqqarsaatigisinnaavarput, tassingatigut aamma nutaamik periarfissaqarsinnaavugut. Kvalitetiisukuluupput maani, soorlu grøntsagit, friskit, eqqarsaatigisinnaavagut, New York eqqaaninngaanneersut, tamakkununnga, tassami misissorluarneqartariaqarput, neriuppugut, taakku niuertarfinninngaanniit nunatsinni periarfissat nutaat atorneqassamaartut. Washingtonimiittoq nunatsinnit aallartitaq Kenneth Høegh, qujanaq attaveqarfigisinnaagassi. Ja, qujanarujussuaq. Aap. Lars Emil Johansen. Lars Emil Johansen, tassa nunatsinnit aallartitap oqaluttuarivaa aamma niuerneq. Taava qanoq ingerlanneqartarpa? Tassa taanna eqqarsaatigaara Kenneth oqalunnerani uggornaqaaq ukiut 20-ngajaat imaluunniit aallartikkaluarmat, Kangerlussuarminngaanniit Baltimoremut attaveqarneq toqqaannartumik. Taanna Air Greenland nutaamik pisortartaarneratigut atorunnaarsinneqartoq. Uggornarpoq ukiuni 20-ni immaqa maannakkut misilittagaqarsimassagaluarpugut. Kisianni tassa maannakkut periarfissaq pingaartumik aalisakkanik tunisassiortunut, Air Greenland, Royal Greenlandiinnaanngitsumut, aamma Polar Seafoodimut, aamma Nisos Trawlimut, aamma kisaataatilinut allanut, qularnanngitsumik aamma Greenland Halibut, avannaani qaleralinnik tunisassiortoq, avannaanilu qaleralinnik tunisassiortut allat aamma iluaqutigisinnaalissaat Ilulissani mittarfeqalerpat aamma taamatut toqqaannartumik tunisassiorsinnaanertik. Pingaartumik aalisakkat tunisassiat taakkua, taakku eqqarsaatigalugu annertuumik pingaaruteqarpoq periarfissaq atorluarneqaruni. Kisianni aamma taanna oqaatigisat Amerikaminngaanniit nioqqutissanik pisiniarsinnaanerput. Kalaallit Nunaat Amerikamiut pisiassaataanut kussaanngitsugut. Qangarsuarli. Tikkummillu takussaaqqaarmat Coca-Cola tikeqqaarmat. Suna tamaat Amerikaminngaanneersoq soqutigisorujussuuarput. Aamma Amerikamiut nioqqutissaataat soqutiginartorujussuusaramik. Qularnanngitsumik aamma nerisassaannaanngitsut aamma atortorissaarutaannaanngitsut assigiinngitsut atortorissaarutigut teknikkikkut qalaarput Amerikamiut atorluarsinnaasatsinnik. Kisianni aamma allatigut soorlu sanaartornermut tunngasuni qularnanngitsumik aamma ineriartortitsisoqarsinnaavoq. Tassami qaninnerugatta Amerikamut, Europamut sanilliulluta ungasissuminngaanniit assartuivaannernerput pivallaarnagu. Taamaattumik aamma ila soorlu Royal Arctic Line aamma pilersaarusiortariaqassaaq periarfissamik uani niuerneq annertusippat tamarmik timmisartukkoornavianngimmata aamma umiarsuakkut assartuineq taanna periarfissaq ammartinniarlugu ilungersortariaqassaaq. Kisianni aamma politiit aamma sillimanerulertariaqarpoq ammarutta, ammarnerugutta pitsaasuinnaat inuit tikeraarnaviannginnamik aamma qanoq taassavut ila, pinerluttut aamma taakkua ikiaroornartulerisut nakkutilliineq sakkortusorujussuartariaqarpoq. Sillimasariaqarput aamma neriuppunga tamakku sillimaffigineqareersut Naalakkersuisunit aammalu politiinit suli Danmarkip naalagaaffiani ingerlanneqartuni. Nunarput ammarpoq aamma tamakkununnga. Aamma taamaattumik sissuerneq, sillimaneq, uparuarsimanerlu sakkortoorujussuarmik annertusarneqartariaqarput. Erika, tassa uku nunat marluk, Kalaallit Nunaat Amerikamiillu, immaqa Amerikami najallillu, Kennethip oqarneranut ataatsimoorsimapput. Nunat taamatut marluk ataatsimoorneri nutaarsiassaagunanngikkaluarpoq, kisianni oqaluttuarisaanermi qanoq initsitsigiva? Pissanganartorujussuussaaq taanna ila aataat aallartilerpoq taamaammat, inni qanoq initsiginerani nalilersuutissaqarpallaanngilagut, sorsunnersuup aappaa eqqarsaatigissanngikkaanik sakkutooqarfigillugu. Kisianni niuernissaq illuatungaani eqqartorneqaannarnikuuvoq politikkikkut initunikuuvoq sivisuumik niueqatiginnissinnaaneq, Europamiunnaanngitsoq kisianni illuatungaanut. Taamaammat maannakkut uuttortaatit aallartilerpagut, ineriartorfissat taakkua niuernikkut, taakkua qanoruna, avitseqatigiinnersoq illuatungaani niuerluta tunisassiorluta aallartilerput. Uuttortaatissat amerlassappat pissanganartorujussuuvoq aamma isumalluarput amerlasuut tusaasinnaavakka, namminersortut periarfissat ammalerput utaqqisimasagut taava ima pissanganartorujussuupput ineriartornerat aamma taakku malinnaaffigissallugit. Lars Emil Johansen, tassa aamma naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen peqataasimavoq uani Amerikami pikialaartitsinermi. Qanoq pingaaruteqartigisarpa Kalaallit Nunaanninngaanniit kiinnerteqarnissaa? Pingaartorujussuuvoq. Maannamut amerlasuutigut kiinnertarnikuugatta matuma siornatigut pingaartumik Danmark aqqutigalugu. Maannakkut nammineq aallartaqarfeqarpugut, aatsaannguaq takuarput Kenneth nammineq naalakkersuisugut angalasarput aamma Amerikamut. Aamma taanna annertusiartussaaq Danmark aqqutigeqqaanngikkaluarlugu suleqatissarsiorsinnaaneq nunani allani Canadami aamma USA-mi qularnanngilaq. Aamma qularnanngilaq suleqatigiinnerit assigiinngitsut angallassaqatigiinnerit assigiinngitsut ammaanneqarsinnaapput. Ila uagut kiimeqarpugut issittorsuusartumi. Mik issittorsuusartumi. Taamaattumik utoqqaat kitsertut amerlasoorujussuupput ilaatigut nunatsinni. Soorlu ila suleqatigiinneq ima aallartinneqarsinnaagaluarpoq soorlu utoqqaat angalasartarpugut Europamut. Aamma taanna ajunngippoq. Kisianni aamma kiattunut, Amerikap kiattortaanut, nuna Hawaiimut. Aamma angalasaqarsinnaagaluarpoq. Ila taanna aaqqissuussamik taanna taamatut aallartinneqarsinnaappata periarfissanut ulikkaarpoq. Aamma una eqqarsaatigiga. Una pisoq ima angitigivoq Kalaallit Nunaata ammarnera ila aamma Amerikamiut immikkut maluginiarsimassavaat. Maannakkut præsidentimut qinigaaqqittoq, siullermik præsidentiunerma nalaani nunatsinni nittarsaasorujussuarnikuuvoq. Piareernaatsoorluniulerpoq naluara. Assorujussuaq isumaqalersippa taamanikkut pisiariniaraluaramiuk. Nalunngilarput Pituffimmi radaraqarfik Amerikamiut sillimaniarnerannut annertoorujussuarmik pingaaruteqartoq. Saassussisoraluarpoq missilenik Nordkoreaminngaanniit imaluunniit Ruslandimi Kinaminngaanniit ingerlaannaq Pituffimmi siullerpaajullutik taakkua paasineqassapput. Taava Amerikamiut taakkuninnga suujunnarsitsinissamut piareersimanissamut piffissaqalerpoq. Taamaattumik nunarput pingaartittorujussuuaat Amerikamiut. Aamma taamaattumik neriuppunga toqqaannartumik politikkikkut suleqatigiinneq aallartinneqarsinnaasoq. Ullumiuna ikinngutimi ilaa oqaluullugu oqartunga torrallaasoqarsimassagaluarpoq periarfissaasimasinnaasuuppat præsidentimut qinigaaqqammersoq Trump qaaqquneqarsimagaluaruni maannakkut nalliuttorsiornermut. Jørgen Boasen aperisimassavara. Erika, ja. Tassa Trump eqqartorparput aamma uanni. Lars Emilip eqqaavaa nunarput pisiariumanikuuaa, nunarpullu aamma ilisimaneqarnerujussuanngortillugu. Taanna iluaqutigalugu immaqa nunatsinnut tikittartut amerlanerussappat? Malunnarpoq taamani akiini pisiariniaraluallarmagit, feriarluni allani, nå, siornatigut taama pineqartarnikuunani, nå, Kalaallit Nunaanninngaanneerput, taanna manna una Trump pisiareerusutaagaluaq. Tassani imaattoq takoqqusaaq imaluunniit reklameerpaatigut. Taamaammat imaat, ja. Una aamma eqqaarusukkiaana uanga, uanga imminut inuttut nalunngilara aamma allat amerlasuut naggueqatigut taakku soqutigisaraluarakkit kisianni aqqut akisuallaaqimmat ungasippallaaqimmat orninnissaa ungasigisarakkit taava uanga siulleq eqqarsaatiga aasamut imaattorpat aallartippata taakkua aamma misissorusunnaat, taakkua aamma qaninnerusumik avitseqatigiinnarusunnaat, ilaa tamatta illuatungeriilluta taamaakkatta, taamaammat ajornanngitsuaranngortussaagami kulturitsinnut aamma nukittorsarnissaat taakkua naggueqatigut Canadami Alaskamiitullu orneriaananngornissaat taanna uanga qilanaareqaara. Lars Emil aamma imatut eqqaaneqarsinnaava Nuuk mittarfissuartaarpoq. Tassa oqaatigivat siornatigut arlaannik nunanut allanut politikki pineqassappat qallunaat aqqutigeqqaartarparput, Folketing aqqutigeqqaartarparput. Immaqa una tasiorneq qanoq, tasiorneq ungasilliartilaalersoq. Tassami taanna ingerlaaseq ingerlavoq, ilaa tassa namminersorneruleratta alloriarneq siulleq tiguarput tassani. Taava namminersuleratta niimi alloriarneq tulleq. Taava alloriaqqikkutta namminersulivittussaavugut. Tassunga qanilliartorneq tupinnanngilaq. Aamma pissusissamisuuinnarpoq. Aamma isumaqarpunga neriuutigisinnaagipput nunatta toqqaannartumik. toqqaannartumik nunat allanut attaveqalersinnaanera aamma nunatta nammineersinnaassusiat alliallissutigissagaat. Aamma ila unaanna pinnagu politikerit attaveqarnerat kisianni pinnagu. Kisianni innuttaasut, kalaallit innuttaasut, ullumikkut inuusuttortaqarpugut tuluttut oqallorissorujussuarnik. Meeqqat allaat ila tuluttuinnangajak oqalupput. Taakkua silarsuarmi piareersimapput. Aamma silarsuarmi periarfissanik piareersimapput. Taanna atorluarneqartariaqarpoq aammalu isumaqarpunga taanna atorluarneqassaqqaartoq. Danmarkilu tasiorsimagut, tasiornigut qanga qaangallarnikuupput. Taanna alliartuaarpoq. Kisianni ikinngutigiissasugut nammineq uanga inuttut neriuutigaara ila ukiuni 300-ni suleqatigiikkaanni atoruminartuni atoruminaatsunilu. Taava aamma imaaliallaannaq puigortariaqanngilaq imminnut. Aamma ilaqutaqaratta. Ila qallunaat kalaallillu aamma ilaqutariilernikuummata amerlasuut. Nunaqqaterpassuagut, kalaaleqerpassuit Danmarkimi najugaqarmata. 20.000 missaanniittut aamma Lars Løkkep unnuk manna oqalugiartut ilaata oqaatigisaatut. Ikinngutigissavagut. Kisianni taakkua naalagarinerat qassukkariartorpoq. Ikinngutigiinnertut attaveqarneq ingerlaqqissasoq taanna neriuutigisinnaavarput. Kisianni illuatungeriit kissaatigippassuk aatsaat. Nammineerluta nunat allanut attaveqarsinnaanerput alliartorsinnaavoq. Kisianni mittarfissuup nammineq taanna kisimi pilersinnavianngilaa periarfissaq ammarneqartoq atorluarneqarpat aatsaat taamatut inississinnaavugut. Assut illit aamma akuersaaqataarpalupputit. Taanna Kalaallit Nunaallu Danmarkillu tasiornera qasukkariartornera illit nammineq oqaluttuarisaanermi ilisimasalittut qanoq misigisarpit? Misigisimavunga uanga nammineeriartortorujussuulluta aamma una mittarfissuarmik aallartimmat nammineernerinissarput sanaarfillugu aallartilerpara suli tunngavia manngersarnerulertussaagatsigit piukkunnarsarneralugit aamma tassunga ingerlalluta. Misigisimavunga imaat alloriarnermut ajatsisutut pingaartutut mittarfik pissasoq namminiilivinnissatsinnut. Aamma tassunga ingerlavugut, qanorluunniit akerlerusutsigit tassunga ingerlavugut. Taamaammat qallunaat soorunami Lars Emil oqarneratullu torersumik isumaqatiginninniarnerit ingerlallutik tassunga piartornerput. Aamma malunnarpoq taamaattoqartoq, oqallittarnerit annerusumik isigigaanni tassunga ingerlavugut. Iparariartuaarnerput taanna tassa najummineqarnerput imaattortorujussuuvoq. Taamaammat isumaqarpunga oqaluttuarisaanitsinni alloriarnerit utaqqisimasugut tassunga killinnissatsinnut tassa aallartiffigissagaat taanna. Qanoq pingaaruteqartigiva kusanartumik nunat allat attaveqarfigilernissaat? Taanna pingaartorujussuuvoq ingammik niuernikkut aamma soorunami politikkikkut Lars Emil eqqaavaa kusanartumik avammut nittarsaassinissaq suleqatigilluarnissamut pingaartorujussuusoq. Taamaammat oqaloqatigilluarnissaq taakkua aamma imaat sukumiisumik eqqarsaatigilluakkami attaveqarnissaq aamma taanna pingaartorujussuuvoq maannakkut silarsuarmioqatigiit sorsuupput Ruslandimi Amerika ilanngungajaartut nipeqartarput. Taamaammat mianersornartorujussuuvoq nalaaniikkatta, pingaartorujussuuvoq isumaliutigilluakkami uagut nunatut inissisimanissarput qulakkeerneqarnissaa. Lars Emil, tassa Lailap oqaluuppaa Vivian Motzfeldt attortittorujussuuvoq aamma. Aamma Vivianip oqaatigivaa nammineq pilersitsivugut mittarfissuarmik. Siornatut ila Amerikamiut pilersitsisarnikut. Arlaatigut taanna qanoq mittarferujussuaq una pivaa? Arlaatigut oqaasertalersinnaavit? Tassa inuiattut inersimasunngulernerput tassuuna erserpoq. Soorlu ila meeqqat nukarliit angajumik atisakuinik kingornussartut. Uagut aamma kingornussarsimavugut allat atortukuinik. Maannakkullu nammineq uagut atorfissaqartitagut malillugit sanaanik pisaarpugut. Taanna aamma alloriarneq angisoorujussuuvoq. Aamma oqaatigerusuppara neriuutigisorujussuuara timersortartut, minnerunngitsumik timersortartut assammik iluaqutigissagaat, ila nunatsinni inukittunnguugatta timersortartut kakkaluarlutik unammisassaqarpiannginnami allamiunik akisoqimmallu allanut angalaneq. Unammillertoqalerpat ila United Air Force USA-minngaanniit takkuttalerpat, SAS aamma Europaminngaanniit tamaanga angasalerpat, Islandia tikittalerpat, Air Greenland aamma soorunami akitigut unammillerneqangatsiassooq, aamma unammillertoqaraangat akit appartarput. Taamatut Arctic Winter Gamesikkut aammalu unammisarnerit allarpassuit kalaallit peqataaffigisaat ila Island Gamesikkut assigisaallu aamma ajornannginnerusumik, akulikinnerusumik kalaallit timersortartuinik ilaaffigineqarpoq. Aamma kulturikkut sulisugut ila kulturikkut pikkorissunik ulikkaarpugut, erinarsortartorpassuaqarpugut, nipilersortartorpassuaqarpugut, isiginnaartitsisartorpassuaqalerpugut, aamma eqqumiitsuliortorpassuaqarpugut, taakku annertusaaffigisariaqassavagut ila takornariat angallassuit tikikkaangatta taamaallaat tuniniaanata, akiginiaanata, Qaqortumi aamma mittarfeqartussaammat taama oqarpunga. Aamma ulluinnarsiutigilertariaqarpugut takornarianik tikeqarnerput annertuumik. Tamakkuninnga niuernerput aamma kulturitsinni sassaalliisarnerput, saqqummiisarnerput annertusarnissaanut aamma piareersarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa naatsumik oqaatigalugu kikkut tamarmik periarfissamik atuinissamut periarfissaqarput, namminneq akisussaaffigaat taakku atussanerlugu imaluunniit atussannginnerlugu. Aap. Ilanngutassiamik takusaqassaagut Air Greenlandimi sulisutoqqamik atagu takusaqalaariarta. Maanna Air Greenlandimi sulisutoqaasimasumik soraarnermik naapitsilaassaagut. Una angut takusinnaasarsi 68-inik ukioqarpoq. Ateqarporlu Imina Petersen. Imina ukiut 43 matuma siorna flymekanikerinngorniarluni tassa timmisartunik aaqqissuisartutut aallartippoq. Grønlandsflymi 1981-imi sulerpunga flymekanikerittut ilinniarlugu. Pissutsit taamanikkut ullumikkut allaanerummata mittarfimmi sulineq kiffaanngissuseqarfiullunilu Iminap oqarneratut nuannersimaqaaq. Nuanneqaat, kiffaanngissuseqartupilussuulluta, taamanikkut sulisarpugut akisussaaffiup iluani, annertuumik taanna pigalugu nammineq. Imina Petersen ukiuni pingasuni timmisartunik mekanikerisut ilinniarpoq. Ilinniartunngoqqaarami eqqumiigisaqarsimavoq. Takusarpugut soorlu flymekaniker kisimi sulisut eqqaani kaasimakkaallugit isiginnaarujoortoq. Eqqumiigisaraluarakku sunaaffa suliap pingaarnera pissutigalugu taamaattartut kukkusoqarnaveersaaqqullugu inuit kukkuluttortuugatta. Taamaammat tamakkua pinaveersaarsinnaallugit taamatut sulisarput. Imina ukiuni taakkunani sulinini nuannaralugulu pissanganartoqartittarsimavaa. Aammali Kangerlussuarmi issileruttornerani issisiutip -40 angugaangagu pikkunartarsimaqisoq eqqaamasaasa ilagaat. Kangerlussuarmi 40 tikillugit issittarallarmat silamiittuulluni, silanngitsuulluni pikkunartaqaaq. Ingasammik nunasarnerluni anorlilaaraangat sussaaneq ajorpoq. Uingiarsuffiuneq ajorpoq silami. Iminap nuannersoq eqqaamasai taamanikkut suleqatigisimasaaniipput. Nammineq oqarneratut aquttuugaluaruit imaluunniit timmisartunik aaqqissuisartuuguit apeqqutaanani ikioqatigiinneq pingaartinneqarsimaqaaq. Suleqatigiilluta nuannersupilussuugami ataatsimoorluaqqissaarluta suleqatigiittaratta aquttuugaluaruit, suugaluaruit, tassa imaat ataqatigeeqqissaarluta, suliat ataatsimoorluta naammasserusuttaratsigu. Imina Petersen mittarfimmiit mittarfissuarmut ikaarsaarnerup periarfissanik nutaanik ammaassinissaa assut nuannaarutigaa. Torragivara una periarfissat amerlanerujunngortussaagamik. Kisianni silannguarput taanna naalangajuarami ila qanorluunniit pigaluaraanni, angallannerup iluani isumanaallisaatit piumasaqaataat sakkortuugamik, Nuullu sila nalunnginnarput tamatta qanoq eriasaartartoq. Timmisartunik aaqqissuisartuussagaanni suliat pimoorulluinnartariaqarput eqqumalluinnartariaqarlunilu. Imiinali aamma nuannersorpassuarnik ukiuni 33-ni sulinermini nalaataqartarsimavoq. Nuannersorpassuarnik nalaataqartarpugut aamma ilaannikkut illarfissaanngitsikkaluaq. Immaqa taakku naalliunnarnerpaasarput ila, niaqoq qaangersaasuinanngorlugu illarfissarnersuit. Illaqqusaananilu tassani nunulortarpagut imaattoq. Naleqqup pallaanngikkaangat taamani illarnissaq. Tamakkuninnga peqartarpoq aamma pisoqariataartarpoq taama tamakkuninnga aamma angallannerup iluani imaat, qeratasuinnaanngillat inuit ila taamatut aamma inuinnaagami aamma soorunami qatutsivilluta illartarpagut. Imiinamut qujanaq, allarluinnarmillu takusaqassaagut. Nunatta oqaluttuarisaanerani timmisartorsuaq Tuukaq iluatsilluartumik Københavnimit nuuliaqqaangaarpoq. Københavnimi pisuniit nuuliarnerput takusaqarfigilaassavarput. Massakkoqqissaaq Københavnimi mittarfissuarmiippugut B10-mi, tassa timmisartorsuaq oqaluttuarisaanermi siullerpaamik Københavnimi Nuummukartussaq piariilivippoq. Sulisut naapertorlugit ilaasussat 252 ilaasussatut nalunaarsoqqapput. Maani mittarfimmi oqalugiartoqareermat tassuugunnguaq ikiartortussanngorpugut, pissanganaq, malinnaalluarisi. Qanoq ateqarpit? Rosannguaq Berthelsen. Sumunnalerpit? Nunatsinnut Nuummut. Qanoq misigivit? Pissanganaq, una ila tusaamajuarlugu, sujuarlugu mittarfissuaq suleraa. Kina aamma isumaliorpa tassungarsuaq ilaalerlugu. Pissanganarpoq. Soorlumi angalagaangat takussaasartorujussuusutit. Sivisoorujussuarmik sulivit? Ukiut 42. Ullumikkut ulloq oqaluttuarisaanermi pingaaruteqarluinnartoq ukiorpassuit suligavit. Misigissutsit suuppat? Assigiinngiiaaqaat. Aamma 79-imi Nuummi mittarfik atuleqqaarmat aamma eqqarsaatikka tassunga tassami. Eqqaamanaqaaq aamma taamanikkut inuusuttuarakasiullugu. Taava ullumikkut aamma nuanneqaaq. Tupinnaqaaq. Tikeraartalissuutimmi. Tassa uteqattaartalissuugut. Inuna podcastiminngaanneersoq aamma najuuppoq. Ja. Ja. Suisi? Immiussiartorpugut Inuna podcastiminngaanniit peqataajartorluta. Taava una pissanganartipparput ilumut angalanissarput. Nuannaarutigersuataarlutigulu aamma angalaqataalluta taamannak peqataatinneqaratta. Ullumikkut ulloq oqaluttuarisaanermi pingaarutilerujussuaq nalliuppoq. Qanoq misigivit? Nuannaaqaanga aamma pissangavunga aammalu attortissimalaarpunga tassa qularutiginngilara nunatta ineriartornerani eqqaamasassatta ilagigaat una ulloq. Tassa timmisartukkut angallassineq aammalu nunatsinnut nunarsuarmullu attaveqarneq taanna nikeriarneruvoq annertooq, taamaammat ullumikkut ulloq pingaaruteqaqaaq uannut aamma. Qanoq siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq neriuuteqarpisi? Tassa neriuppugut soorunami aamma siunertaavoq mittarfissuit atuutilerneranni nunatsinni ataqatigiinneq ila angallannikkut aaqqissuussaaneq eqaannerusoq pilersinneqassasoq aammalu soorunami avataaninngaanniit ammanerusumik tikinneqarsinnaanissarput taanna siunertaavoq, uaguttaaq aamma taanna soorunami siunertaraarput. Aammalu ullumikkuminngaanniit uagut angallannermut pilersaarusiornerput allanngorpoq. Taamaasilluni nunarput ataqatigiinnerusumik angallaviulerluni ullumikkuminngaanniit avannaaniit kujataanut, kangianiit kitaanut, kiisalu aamma nunarput, ila Københavnimut angalassagaanni aamma eqaannerusumik pilerluni. Taamaammat neriulluaqaagut. Ukiorpaalussuit taamatut utaqqineqareerluni toqqaannartumik Nuummut timmisartorsinnaanngorneq piviusunngortussanngorpoq. Naalakkersuisut tungaaninngaanniit tamanna qanoq isumaqarfigivisiuk? Tassa naalakkersuinikkut suliaqarnitsinni tassa 15-ikkunni aallartipparput mittarfissuarnut tunngatillugu allannguinissat. Taakkuali aalajangerneqarput 18-imi, tassa Ilulissani, Qaqortumi Nuummilu mittarfiit sananeqassasut. Taava tassanngaanniit suliniutit assigiinngitsut ingerlapput. Soorunami aqqut aporfeqartarluni pisarnikuuvoq aamma politikkikkut. Taamaattorli maanna takussutissarput takusinnaavarput aamma ullumikkut miffigisassaasoq inernera. Qilanaarnaqaaq. Københavniminngaanniit Nuup tungaanut timmisartorsuarmik oqaluttuarisaanermut siullerpaamik timmisartuussinermut peqataavutit. Qanoq ippa? Pissanganartorujussuuvoq, nuanneqaaq aamma tassa, pissanganaq unnuaq sinilluavinnginnama aasaq iseqqammisorujussuuvoq. Nuanneqaaq assut. Suleqataavutit ulloq pingaarutilimmi, qanoq ippa? Pikkunarsuarpoq, pissanganarlunilu nuanneqaaq. Siullerpaamik nuuliartussaalluta. Ja. Ilaasoq qanoq malugivigit siullerpaamik oqaluttuarisaanermut timmisartumut ilaa? Qilanaarsuarput, malunnarpoq qumiulaallutillu tamaasa. Taamatut toqqaannartumik angalasinnaanngorneq ilissinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa ukiut tamaasa Danmarkiliartaat feriartaat taakku Kangerlussuaqqaarluta, ilaatigut unnueqqaarluta. Una allaanerujorujussuussaaq toqqaannartumik Danmarkimut tikissinnaanngillat Nuumminngaanniit. Iluaqutitaqassaaq. Iluaqutitaqassaaq. Suu. Tusagassiorfiit eqqarsaatigalugit qanoq soqutiginnittoqartigiva? Soqutiginninneq annertuvoq. Takorluukkatsinni annertunerujussuuvoq. Aaqqissuussineq imaappoq, Greenland Airports qaaqqusigamik aamma, uagut qaaqqusilluta Air Greenlandimi. Taannalu ingammik mittarfimmi aaqqissuussineq, TV2, DR, taavalu BBC Radio News taakkua piffissaq kingullerpaaq atorlugu ilanngukkamik. Qujanartumik. Greenland Airports pilluaritsi. En, to, tre. Hurra, hurra, hurra! Nunaqqatinnguakka. Toqqaannartumik angalasinnaannguleqaasi pilluarujussuaritsi. Nunaqqatigut tamaasa pilluaqqurusuppakka. Tassa nunatsinni mittarfissuit pingasut sananeqarneri suliat tassa siulleq Nuummi mittarfik naammassivoq, pilluaritsi atorluarisiuk. Tamatta pilluarta, Nuummi mittarfissuaq atulerpoq. Ilanngutassiamik takusaqareeratta ullumi tassa Københavnimiit Nuummut aamma ilaasoq suleqaterput Arnaq Nielsen maanna pulaartorilerparput. Arnaq, misigissutsikkut qanoq ippa ullumi aqqutaani? Aqqutaa pissanganarpoq. Taava pissanganariarluni immaqa una aamma nangialaarluni ilaa Nuummut meeraassama. Taava kisianni Nuummut meereerluta anillakkatta aatsaat tassani immaqa annakkummernerup pianik kisianni aamma inoqangaarmat. Taavalu kikkut tamarmik persuarsiortut, uanga killitsileraluarpunga. Soorlu qiasunngulerlunga. Ilimaginngikkaluarukku taamaassallunga kisianni annertungaarmat immaqalu aamma annakkummerneq pingaarmat tassa killitseqqavunga. Tassa aqqutaani Københavnimiit Nuummukarnissinni tassa 5 tiimingajak ingerlavusi. Susoqarpa? Aqqutaa taanna sukkaqaaq. Ila Kangerlussuarmukarluni ilaanni sivitsortoortarami. Kisianni inuit nuannaangaarmata kikkut tamarmik pisoqaannaavissoq. Naanaarparput, oqalugiartoqarpoq aamma, tunisipput ilaasut tamarmik, timmisartuaraq, siullermeerluni Københavnimi Nuummukarnermut eqqaasitsissaarannguaq taavalu assigiinngitsuarput. Oqalugiartoqarpoq, Jakob Nieder Sørensen oqalugiarpoq uani aamma tusaavarput horaartortut tassa Jakob Nieder Sørensenip oqalugiareertoq pilluaqqusillutik horaartorput. Aamma alutornaqaaq inuit qiimangaaramik soorlu UFO-mik qanormaa taasarpaat soorlu. Eqqissivillutik pisut persuarsiorlutik Jakob Nieder Sørensen imeruersaatinik tunioraarujoorluni ila taavalu annoraaqarallutik. Nuann' alutornaq. Tassa ullumi Nuummukarnissinni tusagassiortut peqataapput qaaqqusat, politikerit. Qanoq soqutigineqartigiva? Tassa tusagassiortorpassuit peqataapput, uani Inga Thorup oqaatigivaa arlariinni qaaqqusisoqarsimasoq. Kisianni aamma Visit Greenland qaaqqusisimavoq. Ilaatigut USA-minngaanniit uanga sanileqarpunga tusagassiortoq, timmisartutigut angalaneq. Imaluunniit ilaannakkut angalaneq pillugu allaaserinnittartut. Aamma Australiaminngaanniit peqarpoq. Nuanneqaaq ullumi pisulaarami timmisartumi naluara qanoq taassavara. Ilumut aaqqissuussimaneraat taamatut. Raakit ataasingajassuaq tusagassiortuinnangajaagamik, akulereerallutik assut nuannerluni. Tassa uku amerlasuut aatsaat nunarput tikerngaarpaat. Tamanna aamma malunnarpa? Suu, taanna uanga sanilinnguara USA-minngaanneersoq. Assut persuarsiorami. Uanga persuarsiortunga assut soorlu tussunngulluta pisugut. Taanna allatut ilaa. Nunarput takornaalerlugu, tikerngaalerlugu. Taavalu aamma assut tusartarsimallugu ilaa ukiuni kingullerni una mittarfissuarmut tunngasoq assut tusallattaasimallugu. Taamaammat tupaallalaarpunga taama tusagassiortoqartigimmat uku eqqarsaatigiinnarnagit soorlu Danmarki nunatsinnilu kisianni aamma nunarsuup illuatungaaninngaanniit allaat. Tusagassiortuuvutit nammineq, tusagassiortoqatitit taama amerlatigisut isigalugit nuna taama amerlatigisut aamma arlaatigut immikkut peqarnarsimassaaq. Torragivara aamma ullumikkut tassa meeraratta Mittugullu oqaatigineqarpoq ilaasut issiaannarallassasut pissutigalugu tusagassiortut siulliullutik, assiliisullu aneqqaassammata. Soorlu immikkut pingaartorsiornarluni kisianni aamma uani oqaluttuarisaanermiikkunarpoq KNR-imi silaannarminngaanniit tassa silaannarmiilluta toqqaannarpugut ersarlukkaluarpoq taanna paasinarpoq internetti attavilulaarmat kisianni tusaasaqarsinnaasut paasivara takuara. Tusaalluarparsi. Ja. Taamaammat persuarsiornaqaaq innuttaaqataasutut kisianni aamma tusagassiortutut. Taavalu aamma pissanganarluni siunissarmi qanoq issua, ila tusagassiuutitigut sammineqarneq soorunalimi annertunerulertussaassammat. Tusagassiortut nunatsinni amerlavallaanngilagut. Nunarput taamatut nunarsuaq tamaat ammaanneqartutullu soorlu ippoq, nammineq maligereersinnaavara attaveqarfigineqarnerulerpunga. Tusagassiortullu peqatigiiffianni aamma illit siulittaasuuvutit. Tamanna qanoq piareersimaffigissavarput? Tassa una aamma ullumi eqqarsaatigivara taakku tusagassiortut oqaloqatigineranni, kursusinik aaqqissuisartut maanngarlutik. Suliaqaannaavissinnaagaluarpunngooq taama soqutigineqartigimmat. Kisianni aamma pingaarpoq, aamma ilisimasaqarnerulernissaat tusagassiortut, soorlu assersuutigalugu ullumi apersorneqarpunga illit suna specialeriviuk ila. Nunatsinni tusagassiortut suna tamapajaat suliarisarparput taava ullumi issiaqatinnguara taanna silaannakkut angallanneq kisiinnavissuaq suliaralugu. Taamaammat assigiinngissutsip aamma takutinnissaa allatut ajornarmat uagut taamatut sulisariaqartaratta soorlu suna tamaat suliaripajaarlugu. Ilisimasagut siammasillutit. Ja. Aap. Arnaq, ullumikkut ulloq, novembarip ulluisa 28. Uummatinnut qanoq ikkippigit? Uaniinnerpaannguatsiarpoq tassa timmisartumi mereerluta niunitsinni taanna tupigusunnera inuuninni immaqa misigisimanngisaannagara taanna tupigusunneq. Soorlu upperinagu, taamaammat angerlarlugu eqqissisimaalaarnissaa takorluulaarlugulu tamualaarlugu pinissaa qilanaarnaqaaq. Tassa inuuninni puiunngisaannassaq. Tassa taanna ila taamaattorpassuit ngillat, taamaattorpassuunngillat inuuninni misigisakka taanna immikkuullaringaarmat, angingaarmat misigisaq. Taamaammat puigornavianngilaq. Aap. Arnaq Nielsen, qujanarujussuaq misigisannik maani oqaluttuusinnaagatsigut. Ilanngutassiamik tassa maanna takusaqassaagut, tassami Nuuk mittarfissuartaarpoq. Kisiannilu aamma siunissami Kujataani Qaqortumi mittarfik ammarneqartussaavoq. Kujataaniillu ilanngutassiaq takulaariartigit. Nuummi mittarfissaq ullut 14-it qaangiuppata atoqqaarfissuarneqassaaq. Miki Jensen Innovation South Greenlandimi pisortaasup piffissami qaninnermi kujataamiunut imak sunniuteqarnissaanut naatsorsuuteqarpoq. Imatorujussuaq allannguuteqartoqarnissaa tassa kujataamiunut naatsorsuutiginngilara piffissaq qaninnerusumi. Naatsorsuutigivara una soorunalimi Nuumminngaanniit Narsarsuarmut tassa qaninneruvoq. Kangerlussuarmut sanilliussagaanni taava piffissami immaqa ativinannginnerussooq. Taamaakkaluartoq takornarissat tungaatigut allannguuteqartoqarnissaa naatsorsuutigaa. Aasarumiit aamma tikittussaapput takornarissat nutaat soorlu USA-minngaanniit, Islandiminngaanniit toqqaannartumik nuuliartartussat. Naatsorsuutigivara aamma tassuuna tungaatigut takornarissat amerlanerusut aamma tikittalerumaartut. Qaqortumi mittarfissaq pilersaarutit malillugit 2026 aallartinnerani naammassissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Mittarfissaq 1500 meterisut takitigisussaq Kujataani takornarialerisut sulinerannut allanngortitsisussaavoq. Mittarfissallu naammassinnginnerani piareersarnerit aallartereerput. Tassa Qaqortoq mittarfissaa 2026-mi naammassinissaa qilanaaqaarput. Tassani tungaatigut suliaqarpugut assigiinngitsunik nunani allani nittarsarparput suut maani misigineqarsinnaanersut, suut misilinneqarsinnaanersut. Aamma timmisartuutileqatigiiffiit assigiinngitsut suleqatigivagut. Tassa aamma nittarsarniarluta ataavarnerusumik immaqa aamma amerlanerusunik tikittoqartalernissaa siunertaralugu. Kujataani takornarialerisut nutaanik periarfissanik ammaaniartut siumoortumik aamma suleqatigai. Tassami mittarfiliorneq una 2022-mi aallartimmalli takornarissat tikinnissaannut pilersaarusiat assigiinngitsut piareersarneqalereersimapput. Suliniutit nutaanik isumassarsisut taakkua maanngaanniit aamma ikiorneqartarput. Aamma tassa siunertaralugu ila neqeroorutigisinnaasut maanngaanniit tassa pitsaviinissaat. Aamma unnuinissaq tungaatigut misigisassat assigiinngitsut tamakku tungaatigut tamakkua suleqataaffigivagut maanngaanniit. Mittarfiit nutaat ammarnissaat takornarialerisunuinnaanngitsoq kisianni innuttaasunut sunniuteqarluarnissaat aamma Miki Jensenip naatsorsuutigaa. Tassa takorloorpara, tassa nunatta tamavia isigigaanni angalanerusalerumaarpugut. Ukua timmisartuutileqatigiiffiit unammillernerat tassa taakkua akiit tungaatigut tassa naatsorsuutigivara uagutsinnut pitsaassasoq. Aamma periarfissat nutaat USA-liartoqarsinnaalluni toqqaannartumik Islandimut. Taava Islandiminngaanniit aamma sumut tamanut aamma tassa angalasinnaalluni. Taava tassani tungaatigut tassa piffissaq annikinnerusoq atortalertussaavarput. Kisianni aamma naatsorsuutigivara akikinnerulissasoq. Miki Jensenip mittarfiit ammarnissaannut nunatta sineriaata tamaat iluaqutigisinnaanissaanut naatsorsuutigaa. Pingaartorujussuuvoq uanga isigisanni sineriak tamaat eqqarsaatigineqassasoq. Amerlasoorujussuit nalunngilagut tassa Nuummut tikittartussaasut. Taava tassani nunattut aamma tassa suliarisariaqarparput aamma suliassatut tigullugu sineriak tamaat eqqarsaatigalugu. Qanoq ittut ukua takornarissat nunarput takutissinnaavarput siammasinnerusumik. Taava taamaattumik tassa naatsorsuutigivara tassa taamatut inerneqarumaartoq tamatsinnut iluaqutissatut ukua mittarfiit naammassiumaartut. Hans Peter Pagep ilanngutassiami apersorpaa Innovation South Greenlandimi pisortaq Miki Jensen. Tassa Nuuk oqaluusererujussuareerparput. Nuup mittarfissuartaarpoq. Tullinnguuttoq tassaavoq Qaqortoq. Aqqut aamma taanna takisoorujussuusoq oqaatigineqarsinnaavoq. Tamanna qanoq eqqaamasaqarfigivit? Tassa siullermik mittarfiit taakkua mikinerit mittarfiit sananeqarmata Qaqortoq ilaanngilaq, Narsarsuaq suli assortuussutaammat. Ila taanna aamma atoreersunik tigummiinninnarumasarnerput uagut kalaallit ilaatigut ilisarnaatigaarput. Taamaattumik alloriarfissat ilaat sivisunerusumik piartuaartarput. Maannakkut tassa Qaqortoq Kujataani mittarfissuaqalissaaq. 1500 meter, eqqaamasakka malillugit 1500 meter takissusilimmik, takineruvoq makkunani mittarfeeqqaninngaanniit. Aamma taanna nunanut allanut, pingaartumik nunanut avannarlerni, Islandikkut, Savalimmiukkut, immaqa ilaatigut Norgekkut, Canadakkut, toqqaannartumik attaveqarfigineqarsinnaalissapput, attaveqarsinnaalissapput aamma taakkununnga. Aamma Kujataani ineriartornermi annertuumik periarfissiissaaq, aamma sunniuteqassaaq. Aamma ilimanarpoq 25 naanngitsoq mittarfissaq taanna naammassissasoq. Taava taanna naammassippoq taava tassa Ilulissani mittarfissarsuaq tullinnguutissaaq atoqqartinnissaa. Taassuma suliarinera qularnanngitsumik sukkatsissaaq. Munk Gruppikkut aamma tassani suleqataammata aamma KU Entreprise Qaqortumilu Ilulissanilu illutassaanut sulisuummat. Qularnanngitsumik aamma Nuummi suliassat unerimmeriarmata taakkunani sulineq ingerlalluarnerulersinnaassasoq. Qaqortumi mittarfissaq tupinnaannartumik isikkivigissumi inissisimavoq. Aamma taannaannarluunniit ila aallariartortarfissaq, tikikkiartortarfissarlu isikkivik kusanartorujorujussuaq Qaqortup mittarfiani misigineqartussaavoq. Qaqortormiut qilanaarutissaqarput aamma Kujataamiut tamarmik. Taama mittarfigissaartigilerami, ukioq ataaseq qaangiuppat. Mittarfigissaartigilissagamik. Aamma angalanissaq, angallanneq kisianni eqqarsaatigineq kisianni aamma ineriartorneq assigiinngitsutigut. Ila inuiattut ineriartorneq aamma unagami nunanut allanut attaveqarsinnaaneq. Aamma oqaatsitigut pisinnaasaqarneq. Uagut Danmarkiinnarmik atalermit qallunaatut oqaluttorujussuunikuuvugut. Maannakkut nunarpassuarnik atalertussaagatta, atalerput annertusissammat suli oqaatsitigut aamma sioriartornerput ingerlaqqissaaq, aamma tuluttuinnaq oqalukkunnaartutut arlaannik immaqa aamma oqaatsinik allanik Spaniami oqaasiinik immaqa aamma amerlanerusut ilinniagaqarsinnaalissapput. Takornariarpassuit aamma Spaniami Kujataani takkuttarmata taanna eqqaavara. Qaqortumi mittarfissaq Kujataata annertuumik siuaallaatigissavaa. Lars Emil, uanga nammineerlunga 41 ukioqarpunga, Qaqortormiillingalu, silattorpunga mittarfik oqaluuserigaat. Sooruna taama ukiut amerlatigisut oqaluuserineqarluni aatsaat piviusunngorluni? Tassa ila Aatsaannguaq Narsarsuaq pisussinianngaluarpat, Narsarsuup atanera kinguarsaataangaatsiarsimavoq. Ila, mittarfimmik angisuumik pisaarnissaq Kujataani Narsarsuarlu pigiinnarlugu taanna aningaasatigut imminut kaavissinnaannginnami, naak soqutiginaateqaraluartoq. Kisianni tassa maannakkut aamma taanna Narsarsuarlu Kangerlussuarlu qanoq atorneqarsinnaanersoq neriuppunga aamma paasisaqarfigineqassasoq aamma aalajangiiffigineqassasoq qanoq aamma ingerlaqqinnissamut periarfissaqarluarmat. Takornariaqarnikkut aamma takuara musikfestivaleqarfiusartut aasakkut assut nuannarineqartumik. Aamma aaqqissuussinermut taamaattunut angisuunut, eventsinut angisuunut. Aamma takornariaqarneq tamarmik sunniuteqartumik atorneqarsinnaajumaarput. Tassa kinguarsaataasut annerpaartarisimavaa isummerneq ajuleqqanikuugatta inuiattut. Amerikamiut mittarfikui, mittarfiliaat taakku marluk piginnassagut imaluunniit nammineq pitsaaneq salassaagut. Maannakkut taanna qaangeratsigu taakkua Amerikamiut mittarfikui qanoq atorluassanerlutigit siunissami isummerfissatsinnut tullinnguutissaq. Yes. Illit qiviarpakkit. Una tullinnguuttoq tikipparput tassa Qaqortoq. Tamanna illoqarfimmummita tassami aamma oqaluttuarisaanermut uani pingaaruteqartorujussuuvoq. Illit nammineq qanoq eqqaamasaqarpit? Uanga oqallinneq ingerlateruttormat aamma kissatseruttormat taqqivinnagigaqarpunga imaat. Taamaammat kissaatigineqartorujussuulluni kisianni aamma taqqivinermiut Nanortalimmiut Narsarmiut allatut eqqarsarput Qaqortormiut taakkua mittarfittaarusuttorujussuullutik. Eqqartorneqaleraangat, eqqartorneqartarput tunisassiuarisinnaasut, nunaateqarneq, savaateqarneq, sutaateqarneq taqqivineq ingerlavoq aamma aalisarnikkut periarfissat, naatitsinermilu periarfissat taakku eqqartorneqartaramik pissangagivara uanga nammineq, nunaatillu taakku naatitsisartut ajornannginnerusumik uanga maani pissarsisinnaalerpakka ila uanga kujataarmiuulluta tamakkua ima illigiinnartaratsigit assitigut. Taamaammat isumalluarpugut niuernikkut taqqavanngaanniit taakku avitseqatigiissinnaaneq ingerlallualernissaa. Aamma takornariaqarneq ila taqqava nuannertorujussuugami soorunami unammineq taqqavannermiigami. Nuannertorujussuugami, pissanganarluni allaanerani nunatta sinneraninngaanniit. Taamaammat aamma maani mittarfissuaq immaqa atorluarlugu, maani eqqaareeraasi apersorneqartoq. Taqqavunga aamma periarfissat annertusissammata, taanna siammarneralugu imaat, takornariaqarneq siammarneralugu. Taavalu immaqa aamma niuernikkut taanna ingerlalluarneq aamma ima motoria aallartilluarneraluni. Taamaammat uanga imminut nammineerlunga ajornannginnerusumik Qaqortumut angerlalaartarnissaa qilanaarisorujussuuara. Oqaluttuarisaanertaa qiviassagatsigit tassa politikkikkut aamma kissassimaarneq ingerlasarnikuuvoq ukiorpassuarni. Tamanna qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tamanna oqaaserparujussuit, aamma kissaamernarparujussuit, aamma soorlu misinnartarluni, tusaasanni imaattarput avinngarusimasutut misigiartorneq taanna annertuumik ima eqqartorneqartartoq. Taamaammat oqallinneqangaatsiarpoq imaat uanga nammineq taanna akuulaarfigisannik aamma. Kisianni uanga immaqa qulliit pissuunga tikilerima tassami piviusunngortussaalluni. Neriulluarnartorujussuuvoq aamma maani suulli. Ineriartornermi pitsaanerusumik nassataqarnissaa taavalu aamma immitsinnut qanillinerunissarput nuna iserartunermik, qilanaarnarluni soorunami aamma avammut ajornannginnerusumik nikissinnaaneq imaluunniit tikittoqarsinnaaneq aamma ammaaneqarnissaa qilanaarnaqaaq. Tassa Qaqortumi mittarfik ammareeriarpat Ilulissat ammarimaarpoq. Taamaalilluta pingasut tulleriipajaaginnarlugit mittarfiit ammarneqarumaarput. Lars Emil, una avannaanut qanoq isumaqarumaarpa Ilulissani mittarfissuup ammarnerani? Ima oqarsinnaavugut ila Ilulissat tassaalissapput Kangerlussuaq nutaaq. Avannaaninngaanniit angalasut eqqarsaatigalugu Ilulissanukaqqaartassapput Qaanaarmiut, Upernaviumiut, Uummannarmiut, Qeqertarsuarmiut, Qasigiannguarmiut, Aasiammiut. Ila tassa pissusissamitut aamma qularinngilara Ilulissat takornariarfissuummat. Takornariarpassuarnik aamma toqqaannartumik Ilulissani ingerlasoqattarissasoq. Taava Ilulissaninngaanniit, tassa taanna suliassaq Air Greenlandimi suliassaa pingaarutilik unaavoq ila Nuummut Ilulissanut Qaqortumullu tikittut ingerlateqqinnissaat. Soorlu Kujataanukartut ila Narsimut Nanortalimmullu aamma Paamiunullu ingerlateqqinnissaat timmisartukkut periarfissaqassasoq ingerlariaqqinnissamut. Aamma avannaani Ilulissani tikittut illoqarfinnut, nunaqarfinnut, illoqarfinnut Diskobugtimiittunut avannaatsunngaanniittunullu. Aamma aaqqissuunneqartartoq. Isumaqarpunga taanna periarfissarigaa Air Greenland siunissami feeder timmisartut feederit ila. Tassa tikiffimminninngaanniit siaruarterisut. Aaqqissuulluaraanni periarfissaasinnaavoq annertoorujussuaq. Aamma periarfissinneq utaanut pilersitsinnaasoq. Kujataa eqqarsaatigalugu aamma oqaatigerusunnarpoq. Kujataani nutaarpassuarnik periarfissanik ammaassussaavoq. Soorlu aamma Kujataamiut avannaamiullu attaveqarfiginerulernissaat ila corona nalaani ilikkarparput immitsinnut ilikkarneruvugut. Kujataamiut avannaani takornariartarput aamma Tunumi takornariartarput avannaamiut Kujataani alutorsartorujussuuvugut nunatta ilaa tikikunanngisatsinnik tikittarnerit amerlimmata. Aamma neriuutigisariaqarpoq Qaqortumi mittarfik atulerpat aamma taamatut tamanna kinguneqarumaartoq. Avannaarmiut allaat kujataarmiut orsuit ilikkarlugit. Ja. Tamakkununnga ilaagut, aamma Qaqortumi najugaqarnikulaariarama. Erika, una tassa unnuk qummoroortarterneq aallartissooq quleqeqqanut. Kisianni Erika, una Ilulissanut aamma mittarfik ammarneqartussaasoq, tassunga qanoq illit naatsorsuuteqarpit? Pissanganaqaaq aamma taanna ammarnissaa, uanga imminut eqqaamasai takornariaqarfigivallaanngikkallarmat Ilulissaniikkama, inuit inissiarninnginneralugit, service mindeqannginneralugit, taava ukiut qulit qaangiummata Ilulissani tikikkama ineriartorujussuarsimasut, inuit inissiarnartorujussuanngorsimasut taavalu pisiniarfinni sulisut allanilu service mindeqartorujussuullutik. Taava una maannakkut allisissaavoq suli annerusumik pilertissaammat, aamma annerusumik ingerlatsilernissaa, oqallinnerni raatiukkut tusaasarpakka, nunaqavissut aamma imminut takornariartitsinermut atorneqarluarusullutik, annertusaarusullutik. Tassa taakkua aamma neriuppunga pilersaarisiorlualissasut taava imaat aamma ingerlatsinissaminnik annerusumik ingerlalerlutik. Ilimagivara aamma alliartupiloornissaa Ilulissat Avannaat aamma allanut sunniuteqassasoq. Aap. Tassa qummoroortarterneq ungaserujussuanngitsukkut pisissaavoq. Oqaatigivarput Nuup mittarfia 1979-imi atoqqaarfissiorneqartoq, taamanilu Lars Emilikkut peqatuapput. Ataguli ulloq taanna tassa mittarfiup ammarnerani sulisumik naapitaqalaariarta.